Ensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikeli yuko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Magega ya televisioni y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchurelia 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Omwancho mulire w'Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korimo yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machine na nyora netrobin y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu.
nga gwachakire biya gwachakire kuyarigania gochake ikiago byo mwanchi tomurigeria tumaitenga rero ne tichirimo litukolitanganirie iki togoteba butambiri tukuligoro ndanyatiri kumurikira litukolia rero igonga anonsia sore kwabegetemero muyago igoro lituko yigoro kanyara gukuyarigania komaitenga litukolia rero ninkigo chikunyara gukirania igonga mwanchi tomurigeria rechinga kiringo kwarigania somoro birito ensoko bwakire tunyare togosanga tunyare tokumanyenia tunyare togotebani butamba sigeta singeito nyora muna butambe mambia bono nigo tunyora somtanda ito Facebook kwa tunyara sensemo ya YouTube ilikuwa kugosanga na into emambia bono kurendekera gwikira sensemo ya Facebook nabo kunyara kugoto follow nere yitogote bugotubwatia weka sensemo ya YouTube wa subscribe ilikuwa nyara gukwegokia nimero birito irionga emambia bono announce sorry na kwariganiria somoro birian soko bwakire tunyere tugusanga chibuna butame mwanjito murigiria nigongoro kwa Diana Ndemo na somoro biritu butame nigotoka tebanga nigotoka kwali baga aibuno murigiria kwanyara gukwemanya kwanyara kugusanga erio giria gasegeta sengeito renderia nyara likwigwikana kwanyara gukubeke kerengero kiago twagesoma emambia bona ne twakwariganira bene asomoro birio ensoko bwakire gongano cia sore nimetaboro kigwamba chagetigo bunga chisukuru chiabo bachakira usika chiskuru ngo chabali chinga chiabo twatebetenga ekero baikirega gumwanchito murigerera bakwanere batebinga ne chinga kichiri chinde nande cyo kubwate gitabu to tigera abana bubanya kumyoka chipara to batigera naro baswas chimbwa chimbe igonga omwana ogonyeka gochaka gusoikire naro mubwatire kwa bakomwanjito murigeria muchaka komosemia nabaigonyare gokomoa amangana liaga ni gusamangana aranyarega komokonya kurinde boni gomwanjito muri nanti ngwarigania senso ko bwakire tujare tugusanga niyo ndaitinda ko manyiga tia bali basoira somoro biryo gostra harigania bali basoira somoro biritenso ko bwakire eri tunyare tuguchaka omoro birito bene rochikela ndeni seke yo musori bwa sote bangano ali meyo omoro birenso ko bwakire atebangen soko na yemo korona kuru city salam scrap weka chiba sobo atebangano alime yo morobirio MC Jacob Angasa ateben soko bwakire na baigomo set innocent kebande ateba kurwali Kenya village me county ya Nyamira no alime yo morobirio na baigo jeria kirwa ateba happy new week korwa ngumbu manamba Byron Kingdom weken soko TV na innocent na Diana Ndemo mpaka home Kanyimbo Mwakege village na baibori ongeri na Mariana na bana baitu Mazdiga na Macdotak no mugako Ben na bana bamu abo bonse no musorberesu na Totola Kisi Nancy Ongiri na mashabiki onsi hagotebanga motware litukoligia na ibo jeria baba twara litukoligia Rogers yerike bateba bwakire ensoko na yamo na butambe kurwa Netherlands watching live na Kemi Furies Aiden Nyeriki Mai Nyeriki Kerwo Pande Elvis Opande Mongina Mocheche Lamekyobuba Nyarombe Anson Ragori Kaka Junior Joshua Mbiatrimba Kevason Wasire Kerandenisi negati abane wikande basome Meno kumakolinera otebabwa kire biyakigima kurwa Musaraba Town were represented Kerandenisi otebensoko bwa kire ene itona ndene yemo na wega otebanga Fred Moga komo mbaka omoerio no alime yomorobirio ensoko wakiro mwanchito murigira na gotebinga namba ite studio boygo na bokobeke kerengero kyago namba ite studio nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na tirenere namba yomoerio sangana intwe nande namba ine togotumia sense media WhatsApp igonyege ko bakongu weko ruakaraga sina mbe itu studio togotebanga offline yibeke online wana sense media WhatsApp na nonye kubwate ngano taito sangana into asigeta sengate nsoko bono mambi na bokobeka etimiago togotebanga landslide innocent botambago ntebinga di ego kobekwa iga 3 seconds go 30 seconds mwanjito murigeria kwanyara kogo kwana gocha na intwe kwato tebye kerengero kyago sugwato hano ina makwanya twanyara togosika mutendo Jessica Mura aten soko bwakire korega pipeline watching live na baigo igo safara oteba bwakire byakigima kurwa bogesumi koleno mwanjito murigeria yana nchiro yomento Innocent Nyango eitongo mochochi arago kwani mambia bono Innocent karibu. Asante sana Diana kwa bokire. Mbia na bokire na urate. Bokire bia. Nyasaye no muya yakoere wiki na ndene nyitwa chakire. Litukeli rende ligoro kungelia 30 asomutinyo gatatu. Aki weekend yawe yale. Bia ringe kabisa. Lero mambi nabo kana machikoge chiguna inyoranga nimbwene te okora umukingule gali yana. Kiaba. Chinga gichiri ntakirego ikaga igalera nebo yarete bulire.
kona swa likorokoro lindime Pole. kerega ibone gochangora kwiruka likorokoro weekend ya mbia yare bia kabisa tuno twalingana ke batina ngo J ango J ando no tundu wabukira okay anche no nale ali ngesikali nale nakotegereria ogirie indo Nkiutari gochiro tukwanya una mwale wakole mirimo kurendere ni Nyasaye twanchiro mwancho murigerio mugusia ndonsi asore ngote binga itongo mwochochi nayo wateba itongo noga yabuna kwigure twagatebirie mambine ndongere Diana nagendete kujipunguza bali mwasoira somurubiri chenguru ku Innocent Onyango Diana gendera orale bali basoira orekera tuna kwiyaliga ndende ko batenga na mange mubasa gusuka go chiale roga igo mwancho murigerio kokora tulilibina ndibina sawa sawa mbana kora toko tengalera ngotenga tuli kai ingwale konte mapema rende na tebira mapema ngoma nyogotera gusini nyalo tenga tenga kanisa na ibire chitire maga ichisa 12 kera bono ngutangasite mapema mono sana chana njire okay gotenga tingwa ngapi good morning Diana na Innocent kirandeni seki umusobege so Corona Kuru City Salams Club weka sobo gachua ateba watching live ine chirichire offline auteba nere Rollins kuru astinse mochiria chama seno no alime yomorobiri nsoko bwakire Rollins kwalire abantu bamaseno abega nsoko bwakire hoyonjo spot kuru matembe kigogi agotebanga no alime yomorobiri nsoko bwakire kwani abari mu bonsi bari mu metengo sika bari school Innocent tokoteba ngusika gobere gusengufunga bari angatebe nk'abantu bavuga tomogo kense n'abantu bakuru kwa balimu mogoko monene kera yaikire a whole day go bakogenda abande tuganyete litukeli una mo kwara lirinde kwirangiria mina liitondi karebo cia igali bu en palm week abarende akino sentitalie nero gete go yarenge bo nabo yarenge igo yabeterereti yatari yabeterereti nabo yarenge igo nganche na mina litukeli okay bororinde abari barabungo timuka bari na aborokiwa na ndoroche tuition ya rusi we matemi akeli yakare twagachire buna bono twache rusa igego chicha kwanyora tuition na neroro lakini asama tukaya lero okonyora batebanga igere mamincha yeli chiko abana babelde school barasire barubera bari nyumba abana Nairobi ni mechinde menene barabuni kiri moti bacha gokorie nyumbe egasi abari gusi na barabulenderero mbache bagachenji na bakonyora nga mirimo neroro baguturwa chikuya mabere konyora nyoro nya bali bali geta mabere bara no bagutumba chikuya inere gasi ne barache gokora lakini gento maite Innocent around ye kuna bachire ko maita matuko nari mangaki oboli aganiria rigendagire isainde oboli bono buga kore kwende mbora aba bado buga chakira gosokia chikwende to gojirukanga bono gosomoria bale bagotumu bachikorenda chinyoni nchi basakori oboli chinyoni rero ngorenda tori basito kobeke gento kerikenga umuntu na okoraiga tape no beka chinyoni chia squeeze ne chingaini chitete korora umuntu tokobeke skeleton jirinjiri chiakare muna AI kuna gusuka ne chinyoni najo chikuna gusuka chire birengera libi kai ubu tukibwa ngo igo bworo kiringa chinyoni igo chiabere chingaini mono wetani chiri chinde nande chitoke chige chiri nonye mambira bochitakobugire nege gora tote umuri ringa bono mambia kwararigererie TV yawe ya Soko TV nindu turagotebi chinsa chitire chitaika kianda mayega ichinsa 12 ase mambia bono togoteba ngati chirimo nalie wiki ego chaka nando begetembero beli yago bosio na koranga ki wikire igase mambia bono na Diana gotebiri bali muri ase chinsemo aonye kubwate internet genda ase YouTube stream live egeta sinigitu gya Soko TV murubiri we Soko bwakire na bogotorora ase nchira wikire na ndane mono na bogotatebinga ningi kelia otagete to nyara ko batogo korase mambia bono na bugutumanyia mange na into kumanyia mange bati abo ni nyweto mugavana bwe county ya Nyamira na chitaka ruo roboti na ruto roboti goro igoro yemebere ya betke otukase county ya Kiricho rakine wetaote be yaringi 13 aringi 13 yende 20 etebe kanisi ya rwete etebe ne bara udia consent na ruchabarai akuru ase county ya Kiricho na baruwa gateba ngatotebi paka gateba chibese bakanite naro chinonye no mwaziri chugo dispose wego naro chumo waziri bo bari ndibo imeki chumba muri komenage chiri sana tebe tenga egitambo kero kwikakirirwa bantabo okay
tukera tuganyete gitambukiro kiriru naye buguri gitambukiro mwancho murigereri obega tieri bwali ababwatani bali bagendete kubwatigeta seni gito gya Soko TV kegendete gukina sobwango mono na nomono bali muri chinsemo chiricha omucho kisi na bagoto tebinga yoberete bali muri ase chinsemo chichumucho yo Nairobi otatebinga yoberete bali muri chinsemo Nyamira na omugoto manyinga imoberete gera tonyara kabatoko genda sobwa mese mambia bono mwancho murigereri togotebinga nigo konyara kabako gososumuro billion Soko bwakire ilio otonyara kabato kumanyina mono beke kikosi ni mate babe no kumakoli bono kuruchinse mu cya musaraba basoire ni mate no kumachere bono ni mate nga matukayalire maiga yugo sirio mungi na Batisheba ni mate nga bono iga narigeno kusana ba uchaka kuna koligi chingururende bachake gosoka isiko manyete kera matanga chiro muchio konyorangi binte binge bikoira na maiga kolendo mwancho murigelia sema mbia bono unatwa gotebiri nabo konyara kabago kubwatana na intwe na gosanga centuria yo bwikira no bali muri chinsemo au na mukonyara kaba mugotubwati to stream genda Facebook nyore link yu yebeke na ndibuye natwaleta chi TV chindonge nabo konyara kaba gotoligerelia centuria yo bwikira no cheka tokwenda siringarira bwinose rero nabo kurankonya kura libika rero rero kama titinda itiara ntebinga deano maite gwateba iga rero ntagitora limbikira se era limbikira bene wano maite se mambia bono rero ntagete kogenda so musori bw'igisusu lakini ntumeke elietali yayo musori to chakiroro togoteba ngo umusori bwo mwamate no bwo mwansu togokora erango bunuria urayeke asenka yago umusori wo mwamate no bo mwansu togokora erango bunuria urayeke asenka yago asemambia bono mwanchu murigereri tumanyango tatebya ngo nkiayo konyara kwa bagwe somya kurwa asiringane lirirabu astogotebanga umusori bwo mwamate no bo mwansu togokora erango bunuria urayeke asenka yago bokonyara kwa kogotwakere asenka yawo mwanchu murigereri nabo konyara kwa gototomera ujumbe yago onye soto wakeresi migo chagaiga otumanyinga ngaki umusori uri bwo mwamate no banga no rokaru mwansu tugonyara kabago gukora erango yawo onye tukuye koyogo asenka yawo asemambia bono namba itogere 0788666663 elio nyara kabako gukwa na intugo chagaiga asemambia bono Diana abakobwata chisimi agotebire ndenga ngaki umusori bwegesusu rero twago ikerera rero tiga ndaganya bwate kubya niringana lirabu rero tari omchadara era nsoko bwakire nsoko bwakire hello kamati bwakire kamati bwakire uya nyasa nakurendete ko Rwijuma nanendete chuma mwandigetie lakini konya nasokire natigete TV kegendete utatigabone kuna kwetali station yo kenyene yona yoteli mosimamo lakini nende mbiye kworo kyaro sana ige kuna gonchoka na kwanyora yarura ya chirorwa bona mune limoko ngakira yarenge 79 bona kuchakira igoro yarenge 8 okay tiena wondo kana kini nkworo kyere bo tantanu wala bombo iyo okay wono umusori ma do musori bwe chingende no yo bwe nyama tori ko bwe kana naende tagete obugambi obwate mwao mboko lengano bwane otagete bwe gambira ya bwe komonyene okay na bana bawo musacho ndetayo ora chako gambire mwao wose mukungu ndetayo obo semi obonge bogo tabwasalie mekie iwo tago na kubwatio misoriyo yaire mwane nani chaenda arosi mwane te ugwansira munora arosi yawo okay onye yo gwanje yana iwana ya no tantaine koigure moro jino kenyere irabu mone kerera abu amangana ya siasa acha agete nyamira ngageri nkebeti no maenale turabu tutagete gosanga batumanyanga ninki kegendrete ya yo bakora mbura abu siasa ide gotokonya naenda magi sia bwate liburio moneno uria amagi sia misini na rueto okay mokenya tarairi
No turabunturoje. Asante. Endelea. Asante Asante sana sana. kwigura agatebanga na achiaro sie bia bi kwanza ugotige biago ogende bia bandu chikokorora kana byobugete bire birongeri oli okonyoranga kwanyora umuchando sana Bartholomeo Mumanyi twagire simio totebia yenga kiuro cha mangana yese mambia bono indoje no origin seme chanyanchonali Linet Cherono by the way ucho twakire simi tukwanike gusiga ko yaro gotubwati kuruchin seme chichenya mira asenchira yubikira na Stella Onderi na akorole kuruchin seme nje chianya kebroni ikuruma mark me present twakobekire asomuro belese mambia bono togotebanga umusolia uria oroko eroselie nka yao ni goro muyamono umusoli bwo muamate no bo mwansu tugukurira ngo tugukurira ngo buna uria uraiye kasenga yao musolie uria bwo muamate no bo mwansu tugukurira ngo buna uria uraiye kasenga yao bande batebanga kera bako kongonterulige na paraga igali kwanza Nigena. Lakini gugikabwo gochi kuyika. No enka chumbali. Gochi kuyika kachumbali ndiri wanza. Timbaje tigo sido bwana. Ensoko TV wakire. Ensoko wakire. Musolina ya rero ngo kwana. Yani Diana. Igobona nabo kwa mwarero elitaliana litumeke. Tali mangana. Obi yali gotumeka sengenjerengi yabono. Bono buyeli gotumeka sengenjengia. Kabisa. Litangani ngakimwa abokire ko rwabo studio. Twabokire. Nawe uratayuna kwabokire. Na kuru twabokire buya. Na bomba rocha abu na mwabokire muri no mogoko timete ke bati abwense yamonga kyabokire. Kyati no ari mali abogete buya pi. Abu ni mete ali bisya kwenda kumuleke bintu iga. Ke bati meta kumuleke bintegere etaro to ko birigere risika bintu birekiria omumuro ino bwengenjo. Abatali bisi. Igare ga stali bisi. Eliete li bisi riko musali omutu. Uitali wagero matitire. Aya. Bono lingane lirabu. Ingane lirabu. Yani nga umusuli bw'umwamate nobo mwansu. Ukorusiki. Togorusirango. Buno yora yekenga yawo. Yani lingane lirabu endalire ngani. Ndu example. Asi Diana. Diana ngoto yabale na moneire. Ngonera mambi. Tiga ndu example asenya kucha. Na ande manya kuruwe example. Asenya bagasa. Naboko genda ase mwanya bagasa. Akoroserie chaye gwanza. Lakini tekorusiki. Rango. Lakini ekeruko ira na vuo gobono nyumba. Ekeruko roseri wechae. Amaene na buko nyenywa. Tamo singime. Onyore nga ya rusirie rango. Okay. Egente kebono ekego to semia. Kuna antu abagaka. Amaene asabagaka bali babwate tamembe kinyangau. Babe no musimamo. Mbako nyakoligerere gochimoina no ligerere gochimoina uchonya gucha omoheri ngo ikoro tumirira ne mwago oroseri gwecha ingansu amangana yera motware litukoligia biya mono musoli yongo lengi Diana no igwete ndebi yapi musoli ngo igwete kaga ndo ino uwo gotongeli azoli wege susu jameni nataka tumirie tari yago na nyoro bwe pirepi. Okay, wara lende na bumuroche matere akwiruganga musori bwe gisusu. Bisusu biro binabi bigete saisero naroche. Genda na chita kama tebi ngakie monga yekire chinga kichoko nyanya ale goteba nganjiraika. Njiraika. Musori itimati go sago chuyo nywere bwe kabo. Toyo ganyaye toyo nywe. Kurende mwanchito murigeria naro tiga bono turagenda sensemo ya maya tunyato kwariganira igeta ikaye moyo katunyato kwirana tusange naye.
Soko TV, uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 666662. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncherlio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kugwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye aliasebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye ne Soko TV, uboroso bw'umugusi.
Majito Morigeria nigo tugoswa sentunde ya kabiri tunya kumanya regende tukwenekiwa kurwaschi county yetu butambe tuguchaka ni county ya Kisii ni county ya Nyamira twaswa sebinyoro ni chiabise tukumanya ngana regende tukwenekiwa kure tuguchaka bene ni gaba gosoli be team ya baswati ya Lowland Starets yabwaterene twe asomo basokana bwibara imambia yo gukira litukurigoro ensemo ya Chiblat hase pasi yabogoriti abantu 30 no ene sano no yomo ase abantu ose ase banyati bagutwara chingoma asokoma iwa manchito Morigeria nigo banyati bakoirwa ase Nyagitari ya Kaplong na batatu ikiwa ase Nyagitari ya Nyamira ase bagende tukonyora obwenya nakolengana na kirori nigegari ya Siretio Boroso kubwatikana ni barembe manchito Morigeria tranyora amangi kurachise mecho Lieta Guru Dr. Jared Weba ande director ya Medical Services Nyamira County Gwereli bageri kuba inform nga litukolia mambi ntwanyora ujumbe ngegari yo skuru yabogoleti abachesaji be timu bariko genda wakengo yo Western Kenya banyora mu basakano gwepara litangane bara irwa ase Nyagitari ya Kaplong Mission Hospital abo baleita babari fa tunyemera County Referral Hospital ntwanyara ko receive abaruire 21 batoto babo nigo babwate chief fracture wabekira ase appropriate orthopedic treatment abande batano twanyoringa mbale buya twabangiringa baigulerwe egere tubabangira matibabu asikurunka nande banyari kwira na later ase through our follow up clinics abande mbagendere tukonyora amatibabu na uchunguzi zaidi including okaro CT scan egere tunyari kuchunguza zaidi nga semba bwate chingo machinde chaime nyuma tutarabanga kubaigorera abo bonse tuko babeka ase ward egere tunyari kuba progressively kuba igorera after banyorera matibabu igo tukwireri bageri kwakira team ya Nyagitari ngambi yamano ande asega singi bakora for a coordinated response. It's only that gari lose the control, the driver lost the control of the bus na ikabingirika. Ni barabara mbovu, naweza sema ni barabara mbovu juu as per the information ni alikuwa naepa poto na kulikuwa na gari inakuja, so kurudi lane yake na natumai hapo ndiye alipoteza mwelekeo na gari ikabingirika. Asama lieta nguru kwa James Mose aka Senator nigongoro kurwase skuru ya ito ya kiufundi ekoro Kitutu Masaba Technical and Vocational College ase abachesaji aba na team managers ose technical bench bara abanafunzi baito ibona chirega yakwani hapa ye skuru ocha kororana ki abanafunzi aba banyare ko bagudumiwa kurmambia bakanyoreta accident ya Cheptila na ande bacha bairwa Kaplong Hospital and then from there bacha ba transferred to Nyamira. Ngo nambe ya mongwira nilibali banyare ko baguto support including the FKF National Office, FKF Nyamira, and also the school as an institution, and also togwakera abantu bainsuko bagende guto support because nambe ya monto bwate period nene twanyara ko batogo tiga ali Kaplong Hospital. At the same time players baito na technical bench abantu 16 ko bara admitted here na abande baba konyora ko bako ba discharged. We are appealing to the public banyara ko baba ko enda to support ile tonyara ko batogo offset the bill. Samaria tanchenkoro kwegro ongo ngoro gaiga estimo granga Nyamira ibona kirwesi mi National Office ya FKF no moskelu tasmo ponte benchen nganya bachezaji bale gochaga konyora banyorera accident na ikananyora ikaunti konyora ya akitiri mapema ya chire ya bojiri ku Kaplong asibaring twachaka kubaga shugurikira mbairu antu ira abande banda bakuchi x-ray mbale barenge serious baudumiwa alafu twacha nainde baudumiru bonse bakiru x-ray bale babere discharged. In fact kirese nonde nabarabo nabagenda x-ray twakwana no Nyagitari x-ray yontebi abange bali twakagerete babwate serious injuries batekera baligere bakiru x-ray batebirenga buyabari nabo babandi bali bakunyara koigoro nanda abandi bali bakotigaraga okorera investigation. Wancho Morigeria tutigarite asumo basokano y'umuteneri w'abaswati kurwase county ya Nyamira mwishimwe Jerusha Mumanyi noyo bwangoiga gotome ngora ya guchia team y'abaswati yeyu ya Lowland yabwatanirwa no mu basokano y'umwancho Morigeria boigo Nyagitari uso umwaziri bwa bachanukurwa ase county ya Nyamira Dr. Donald Mugoi nigo atebire
wetania bono iga bantu 15 batatu nigo barentirwe ase Nyagitari gose bare baigetigwe ase Nyagitari ya Nyamira rifaro nabo igo asa bande banyare koba bakuigururwa abwe igati abo bagendete koba bakonyora obugwenia ase semi mwachimurigiri tiango twigoro botiuru ase nchira yobikirano muna yasa tokonyire etamwe ntangani y'abana bari school bagosoma primary secondary na university wamemalizana na tamu yao ya kwanza. Kwa hivyo tutagete otebi Nyasaye mbiyama na sugwanchira abana baitu gukura na kwiranaka. Bono muna school chigendereire kubungwa wiki yetole batwa chakire nero school chonse chigo cha kubungwa. Gonare go sabanga abaibori abana baitekera bago cha kwiranaka murenda abana. Muturendera abana mumanyete abantu baitu bumaene intuto kubatebi ntunko gutori chi story chinkongu chikorwa sebinyoro. Abantu baitu bande mbaro batali mwanya abantu boli. Yani abantu mbaro bagokora ibintu bibe bagochikorera kamwana kanyaruka kabande gagukina na kwatagete gusarira itangani. Bagochikorera kamura karorekanira kaya buyaiga na kuri itangani gakora ali gikukeninde kaguchinyasorekanya. Elinde gatantane elibaga karko bo mwana umurongo gocha gokonya community abantu batantaniwe asengencha abantu bande batayete kuriya mali. Ngegenta konerio omonto tari gukumia. Nechebe na marua ria mabe aburukanire no eliere sumo egoita abana baitu they don't care. Lakini gakina ariko basorra baibori. Onye mokonyora monto nare kabire yore within ese community okoni ebintu ebyo. Oni chinyasore, oni amarua, oni ebintu biribyo gotindia byachandira abana baitu kamuranje. Report ye monto bunoyo nainde mokonyora mbariko alisimo ko report. Mangana itari ko irubuya. Moteba ni mine kenyoro. Bono iga tutagenda maandamano. Yogo kane ibintu bibe bigokora within our communities. Elinda litora konya abana muna babungire school bachire. Gaki bono onye nationally na aligere ligu mwaro chemba range I was ranked among the 10 women bagocha ko influence siasa ya Kenya. Bono ngaingo ko influence nya staiseta. Nonde inche igonko genda kobe governor. Igo munango na gosuka iga kamaranja abantu baminto na abasoroire inunsabere kero kerio korio bugavana bwa Nyamira tindi gotigamuna a women rep nale gochikogenda kobe governor. I am coming there as a leader. Onye na lead my people 2 terms bahandolire inkinta chikuba leader the other term onye kingo kinde epo kokore binte bike goetera the little that I have been given. I am ready. No anya saga gotabanga kora abo mwege nwa sebire bike ninkobeko obo moteneria sebire binge. Igongo saba kamuranja abantu bane banyamira, abantu bane bagusi, abagusi monsi esimwabeta, ekera moko igwerie tali ya Jerusa momanyi, mwamosabira. Neria kabere mwatebia abantu nge round ye, ntotagete go change obogambi, torara gose a woman leader can lead better than men. Gote omatekera abantu barorire nimekwa tisho na babako genda bachaka gotebia abantu nga Jerusa otigire. Mbako ganyankwana kuri umuntu wanengi bakonkwanira. Ngakibarate batarate babasacha bali bande bakuriginga batigire. Why should they talk about me? Kiro montatu arusirie tari oyo korokoro murai. Arenderie tari yaye akurigeri chikura. Na inchatigeria na nche nkorirenda na abantu bana inchi yo watanirindia. Nonde tinko tiga na mochaka gote mwake chisi sana. I have been told abantu bakire tuchisimba otenda ngo batigire chitaya igoro. Chitaya chirichieje. Ababaito tokogenda na barabuto chikuikaransa Nyamira. Manjito morigeria tutigata se county yo maiga yoyogare orangi oyo motwoye hotaikirane tibia oyo borete kurwali tukoya Jumatatu nigo mobero yo tokire kanyimbo ibere gucha mebunge tutumasaba na woigo nigo bayine kiri buno mugambi wa Charles Nyaonga nigatebire nga bono ifamily nero moiso maiga yoyo korigyo moberoye asemekeka kiamatuka 5 aitire kole nabetega konyorwa konyeba gote banigo babikiro mogombo na bono niga mobiro yo jwete kogotoka Manjito murigeria tigaturanyora inkwaniyo Muraba irungubo muraba iga kenyorukia kanyibo 2 center chena nyorira abana bakondageria kenare ngenga bunege twikiriro cyo no zeno umuntu natiri mukabwango sana goja natetiga ndorengo kana ikina chikurigire naro kuri no umuntu na yana bakange kabisa kena ikange aja ora ku no umuntu ramporto koboko iga nate bamura tebe tigisekia na bwango buna kiro mugambie sub chief Joseph na muro na matebi na iwo mwana uri osirete otokire
nakira nikirani ofisa nere na matebia mwana uri otokire bwana mata yase igo umwana unasirite kuchakira Jumatatu paka jiro ikabona iga nyasa okonyete emete yana yajite kumutanga anyarekaniro bansi muchoge ondieki twabere tokorigi omwana oyo korumuna agwete roche egwikeri yaetete lakini muna nyasaro muya igona renge kanisa chibugi chana okonga keresimi binga genda baka yomoga ngubo omwana orio ino otokira aroro maene nabo twasoka abantu babere twacha twaikaiga twanyora nere twamana korwa tware isie aramu ngwiri amochoge nyarangi naminyoka guchiona ara ntuburangiti naikaroche napitisa narwa nere eke namurigererie bosi chayaye munakororokana nanyonere muna twamusukiriga twamuikiria ngegwa tuganyite torora inki yakoba nguru Charles Nyaunga ujibu intendere we location ye otonyorete report on Monday ngomo muroyo gure roje no muroyo na bwate problem yo bongo igakonyobwa chakire koruchana tokaigungo gure roje since then origi goro through abantu bamenyete roja nonye muisonde abantu ba disaster management be county mbaika igoro mu county commissioner no arenga bakomo deputy county commissioner serikali yonzi yabeira bagambe no bamenyete roja abantu bekenyurege no bamete roja tunashukuru azerero iganya sawa igura masabali abantu bamekiri twajire konyora umubiro yo kore roja ado tunashukuru asenge njo tuwabate umubiro yo uranyoro chire ko Jesu chire ragirende tunashukuru asenge njo to Maria Tangoro kwa Joseph Mukwa ninjo mugambe bora wango mwana yo agare na twaro muchando bongo bwango iga kairunya gitare twakawubwenire kumbeta jitu kugena itukuria Jumatatu na baguroche mpaka guikira rero ekero na nyoro esimi kurwa somo gakungubo gontengu umuntu narore roche guikira ekero twamanyore na bontete nyina limbia sabantu bekinyureka abantu baito bonse ne tangase ko ndi sabana inji amaje bunara mange roje mo basa ko tema gutamboke sobora roje ngambuli buya ama kweli ayo butantanu bono ndigotoko gendo gusyo asaba sabe babiri bagosemirwa banyara ko bagwesoki bari batarabwata chikura eli banyara ko bakwelikia kire kyombekia IBC kegenderete kolikia abakichikura abayemwancho muligeli gukira boniga nigo ekyombekyo kiligerete guchikoba ekolikia abakichikura abagwetania chiribu milioni 5 mwancho muligeli na boniga niga yanyara ko bagakone kibuno yo kulige kirogo kyobo women rep gose guchikoba gagutinda bangina kurwa se county ya Kisii aselieta Dr. Roslyn Nyakona abasaye bari batarabwata chikura abasaye mwensi pisi mwabeta mwata chikura so bonge nari turanyare kuwo mongi na Roslyn Nyakona ekerogeke tubasa ko ngainere ringantoro amo nabukura ntobwati getambuliso ntobwati igento gego tutambulisa muno mu Kenya negetambuliso yeito amo nekura abantu bonsi bwate bitambuliso amo nekura aseli tukeriria rero igotonira omogoko mwanene asenge twara riro mwana kuruminto bokoma yaito twasokiri omwana Roslyn Nyakona oigara igotoko tebanga bonchari ngima astwabeta ewo nini account yeite ngimesi yabeta gaki muomongi na Roslyn Nyakona amagoro erinde acheko tokonyera abana ntoro no kwigana nga byonsi pinga bikorekane chingena ngeni nga chimese kurubonchari ekere to koligereri ebubu yuntoche torusi gumotu na chitangi abangina ntoche twaye guchironi che chitangi gwetera Roslyn Nyakona tobeke senti nyomba cheito ntona go chiroche tona go chandika akito kore chenchi muno mu women rep abakoma ntwanya kulike rubana ntubabwate habakoma gotukunywa macha amabe igo twatakira omwana oyo ito na intu aberange na intu tari intu twekagocha gokonya igagokonya gusiye ngima na kero yomore gusiye ngima atokonyera omwana Roslyn Nyakona oigara ronge no mwana omuya ole nemioyo okonyire ebyombe oletira oburabu bwocha seito mata abwe ebyombe chibengi otoreteire twamanyire muna togo pingi igo bono tomaete nga gochimotu ntonyora oburabu korwese omwana Roslyn oigara Nyakona Manjito murigiria tugosuka mutwe ritko rigoro ntimwe muraibe kiama gya disipiri gatigashagwa aringe meye bungi yandia seritko ryo moyo hetara ya matukabere me county yo ya Kirinyaga chinkwana chiae
niga achikuleire chinyagitari ing'omoro biryosha nigo ryetie kona koira ose nigo tabwati obikirano asaboririe abarai bari batenete omoro biryoyo kwene kiabunangu cyabari kuyorigereria iryo nyariko kubwata ko bokonyi gochia ase abananchi omanchito muriria turatiga chinkwane cyae Rigathi Gachagua. Bunenchereyemo yokoenekia achisababu nchirororo chisaine abananchi gotamochoro musikeruto asentunda ya kabire muraibwe kiama kia DCP Rigathi Gachagua litukulia rero nigo asanga nababwatani bekanisa ya ACK ime ya Kirinyaga ebunge ya Ndia ase okumubulia chitoro omwamererio yomonene omusikeruto asogwateranse kerobobisi bogenderete gokorwa na serikali. Gachagua nigakwaniringa omoroberio sha nigore yange kugwa ase egeka kimetinyi etano no mere mutwe asakurire chinyagitari mono chiria chiteneneire nechikanisa basabe sira yabo kurwa ase omoroberio sha iri gutanga okugwa kwaye. I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion, and they are almost shutting down. I want to give very humble advice, unsolicited though, to our hospitals. If SHA collapses, all our hospitals will collapse and we'll have a big crisis. Our hospitals should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Because if they don't, and SHA collapses, and they are owed billions of shillings, those institutions will collapse. I propose and I advise our hospitals to consider demanding upfront payment from SHA. We do the monthly average of what they collect from SHA. They get paid in advance. Boigonigo abeire mamincha yenkwana yumurairuto aboigoro asatebetenga ensemwe kwa mirere serikali nigegenderete gusaliririta liense ya Kenya asatebire umuraibwense nero saliriense asokobeka machiko atabwenereti boigona kogenda mamincha yerichiko ne katiba. I have heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. I want to tell him, no, it is not us. It is him. It is not us who told him to abduct children and kill them. That's how we got about them internationally. It is not we who told him to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad. It is not us who told him to interfere with the internal affairs of Sudan and deal with the criminal groups. He is the one who is doing it. Tatigeti kuburia ababwatani basoe ase kiama kia DCP ikiagira na kiama kirayetoliense. Mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kura zenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya kwanza nitatengeneza ni kitu inaitwa guaranteed minimum return. Bei ya kahawa na majani chai na maziwa ijulikane ni pesa ngapi ukienda kwa soko. Nigo atarira chinsemo chinyinge chi ebunge ya Ndia imeye kaunti ya Kirinyaga asogokora etaro yaye ya matukabire ase chinsemecho. Kuripoteria Ensoko TV ireta Nedinamura. Mwanchu muligereri tugotikana no moske Rigathi Gachagua nigatoka genda busina kuligereria nkwana yabarai bali bale sense mili kurunga linda mwananchi abakiranite ase chinsemo chi account ya Mombasa neri tukuligoro bakanyara kaba bagokora umusangirekano regati abali bakiranite no umuseneta bwe county ya Nairobi umuskedu indi Sifuna naboigo oyoro mubunge Wimbakasi Babu Wino mubunge ukitutuma saba Cliff Gisairo n'abajumbe abande bali bakobwatani bonense meyu ya linda mwananchi ase chinkwana chiabo niko barorekanite komochia ya serikali tigatoiwe roboti yoru asenchira yobukirana. Ndege ya kwenda Singapore uende peke yako. Tunasema aende nani? Aende peke yake. Safari ya kwenda
Singapore ilikuwa ianze mwaka wa 1992. William Ruto ulikuwa kijana wakati ule. Wakati ulipewa nafasi ya kuongoza vijana kumtoa mamlakani Daniel Toroitich Arap Moi, wewe ndio uliongoza vijana kumongezea Moi miaka 10 mamlakani. Miaka 10 iliyotunyanyasa. William Ruto, hiyo safari ya 20 na wewe ndio shida hili taifa. William Ruto 2027. William Ruto, William Ruto, William Ruto. Pewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua supermarket hapa. Wangapi na supermarket hiyo vikuu waliambiwa karo ya shule ya university ni bure, sio bure? Bure. Kwa hiyo serikali ni shenzi, sio shenzi. William Ruto na vifaranga wake ambao wameharibu nchi yetu, wote wanaenda wapi? Wote wanaenda wapi? Harambee! Harambee! Manchito Morigeria muraibi kiama kiana Kenya Martha Karua nigaire mechando insi ya Kenya gwetira kubatikana no burayo bube kolende nigabori omwana inchi gochora baraya ubaralenta magendo imensi ya Kenya wika omwako gocha. And in Kenya, I think the problems we really have are about leadership, about governance. As voters, we have such little attention deficit. We find ourselves going back to the same cycle. You forget who made you suffer. You forget what went wrong, and we go with the energy of the moment. And I think this gives us an opportunity to question ourselves and whether we have attention deficit, to gather ourselves so that we may solve our problems, whether on the family front, on business, on the social, political, economic landscape. Chubuligoli toka genda bosio asentundende yekemenano ya SportPesa Premier League ya sese ya Kenya nige timu ya Shabana yakole timu ya Asia nyartiko bagiko yikora timu ya Murang'a Seals asegolia yamo asekemenano yakole kante asegeti kia Gusii Stadium mu Chumuligoli na anemono nigobono Shabana ere ya gatatu ase ligi ya ense ya Kenya mwancho muligili tigatonyo robotiru asenchira wikirano huna timu yu ya nyartiko bakego sasalia bosio bwa tioterli baye. Kwanza kabisa ningependa kurudishia Mungu shukran kwa hii win ya kwanza hapa home. Mimi kama interim coach nashukuru Mungu, imekuwa poa na vijana wameng'ang'ana vizuri sana, wamecheza kulingana na venye tulikuwa tumeplan kukuja ku approach hii mechi ya siku ya leo. Yeah, playing surface imekuwa hivyo the whole week. I think hata sisi kama home team hatuja train hapa the whole week, tumekuwa tukitrain away sababu ya playing surface mvua, na hatuwezi zuia kazi ya Mungu. Lakini sasa kukuja hapa tulikuwa tunatarajia grawa itakuwa poa, so tulikuwa tumekuja na plan B, ambapo plan B yetu pia imewaki, ambapo kuna time tulikuwa tuna build up na kuna time tulikuwa tunacheza na second balls, tunapiga then tunacheza na second balls, na nashukuru imetupatia matunda. Sitaongelea hilo kwa sasa. Kwa sasa nadhani ni kusimamisha meli. Sisi tuendelee kuwin game zetu. In as much tunaendelea kuwin game zetu, then najua kila kitu itakuwa poa na itachukua mkondo wake. Yeah, mafans ndio backbone yetu. So ningependa kuambia wazidi kukuja, wazidi kusupport team, wazidi kutusupport sababu wao wanatusukuma sana na tunashukuru kwa nini yao, kwa support yao. Yeah, Ochi ana kitu ya kucheza, Golden Glove, and anaweza shukuru sana, amewakupoa sana na defense yake. Pia lazima tupatie defense kongole, na sio defense peke yake, hata timu mzima kulingana na venye tuna defend. Ana kitu ya kucheza na tamu-encourage aendelee kufanya hivyo na defense yake, then sure atachukua hii Golden Glove.
Kwa national team kitu yenye naweza himiza wachezaji wetu ni isiwaingie kwa kichwa, wazidi kuweka bidii, wazidi kutia bidii kwa mazoezi na kwa magame, then inshallah kila kitu itakuwa poa. Kitu ilienda wrong first half, tulikuwa na more distances between midfield and striking. Joe ako napata more support, then again today haikuwa siku yake, so we had to bring somebody new to change the dynamics of the game. Yeah, for me he's a complete player. In regards to calling him to the national team, I think he deserves to be in the national team because ni mtu amescore, ni top scorer kwa KPL, so all the years top scorers walikuwa wanaitwa kwa national team, na for me he should be there. Kwanza ningependa leo sana nimefurahi sana kwa ile matokeo tumekuwa nayo. Tumekuwa kwa muda sana hatujashinda, ikizingatiwa kwamba tulipigwa vichapo mbili FC Leopards na Gor Mahia, ambapo ilitutoa kwa game kidogo, lakini tumerealign kidogo, tumerudi kwa game. Ushindi wa leo utatupa motisha fulani sisi kama team, tuone team tuna face next itupe pointi. So kwa hizo pointi tumepata leo zitatupea moral sana kufuata game ya tunaenda kufuata next. Wanchu muligereri so umugano yo Shabana wacha wante Shabana nemo ande kwantebe ngano kubwata ni timu yo bagunga Glamour Boys matukabwa ngoiga goba mu bwatoka mu kocho manene okurunga Peter Ukidi, lakini boniga nigo balense yo omo kocho muya oyo lengo mokonyo yo kurunga Andrew Ngwae no muteneri we club ikirakurunga Neverton Nyatich. Mwanchu muligereri naruche nduge go security online mbakagere nga banyorire esibuli manganga badesibuli manganga ne basi ichiko bageko batali bitunu ne chingongo ngaitanye kiroho maine ne bugate sibakobeka nonya na mache kai chichuisi chichuisi ndandora nyore go chana chirocho wajobuligerelie tagateba nga biyamona sana se timu ya Shabana soko kalibia na mona sekimina ne Premier League ya Kenya sebonigere aseli bagalia gatatu indoche tuarete buse kuruto chaka gutara gaiga ni Messi town ya Matoke na bondoche nga Ingwe is back. FC Leopards is back igegenda tekubugulia batiotereri babo kurwa ASC State au kurwa Sumuchio Nairobi na Shabana ne amini na Gor Mahia nero ni nyeroche na roche umuske Kalonzo Musyoka yaratebete timu ya go support ya ligi ya Kenya ekurunga batoto ba Mungu oyu na ndinchi ba na incha se batoto ba Mungu okay kaite na bongo musira okay twatigaira abo tugekagere kwamba karorekana naye wachire se batoto ba Mungu no irabu mwanchu muligeli robotiro mwali tutete totegerere kera tokwenda ndi mutimo kekere chitelite chitaika na ibire chibese yamo nurumu governor bwe county ya Nyamira umuske Nyaribo ekera anyaltiko bagako kwana nabalikia magana na gotebanga county iyo tiyaruete omubaro w'emibererie gukwaneka yatogete ase chinsemo chiri chia kericho nabo igo nanyaltiko bagako ene kinga chibese banyaltiko babagwakana nigo chiri bwe 32 echi chianyaltiko bachigo wakana go chia se county ya Kericho eli nyalko bageko bakonya ko eni emibere ya balia barenge ase nkendwe yo mwanchu muri tigatonyora roboti oruo kurwa sense milliende akabire studio mo direct itago ntebinga nagendete kuna korongo roboti oruo wene tigatonyara ko batokoiwe. There were 13 bodies which were supposed to be disposed from Nyamira, and as a government we followed the procedure. We got court orders to dispose those bodies in any public cemetery. We released an officer and a vehicle with 13 bodies, fully compliant, following all the laws. We gave money to be paid to Kericho County, but unfortunately, whoever was given money did not pay to the county. He had an arrangement with a private morgue or a private cemetery where they went and disposed the bodies. The exhumation was done and there were found 33 bodies. As Nyamira, we are not aware of those.
If we were aware, we should have sought permission to dispose 33 bodies. The permission of disposing 13 and disposing 33 is the same. So those people were involved from the county of Nyamira to Kericho. I think they are already in custody. Chumuligeli oikira gutwikira mwali wa mayese mambia bono. Kwa igure we released how many? 13. Yende ntokumanya. Nelibo lirinde ndiringa omuntu oyo twatomete achigwakana chibesa gochiase county ya Kericho. Omuntu oyo niga imugeta agenda gakana a private cemetery. Ono omuntu oyo in picture. Nere doche okarako musana. Ahora nyoro batebanga yana gukweta bugoliti. Omanyeta mangana ekero akoliterende nande tutakire tumanya ngalende ngaki county bono thinking mo governor natemete kura muri magaroba go sento mu prepare tukwanire timonyoreti bali bagendete ko banga so mu governor na boko nyara ko bagotebanga itaseni yensoko ngumurikire enyegere to clarify few things nande ni ndo chembia sokire na gukwanire nkwane bone nere kurunga steadfast leadership kero kunyara ko bagukubuguli responsibility koerera abantu bamanya kwaro cicinsemo kiri cinde ciakuru ensemeli abaraina baro bakorekana gutwara egento kilibate bange concern gutakomanyanga ngayemebere yarwete negento kekurunga developing story nabo igo mwancho murigeli asubutu kibogendete Diana ndoje kitegalite kiteka isato togenda asumutimoko kitoko genda tiatenda asumutuko toira nene chigasete tiato siomeli sejiduka manchu murigeli nawe naye naboko bekali tangaso liegegera togokonya Nensoko TV Oboroso bw'umugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende nsura krobulemi obiyoke enyolere libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro buri bubari mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi ine nuganete betri oratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739 69
7855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Amarire ni gagendrete gutose mwana boire bukia. Tari Yesu sira. Ekegonko. Esukari. Lisabeso. Ukurasa kwa manyinga yani blood pressure. Ninki turakore wetanga kuru wasare. Nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno. Asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso bumugusi. Eye Yensoko TV oboroso bumugusi. Aitreta ikemo maiga yense ya moya bono mambia Diana nande bono toko genda sense mili gurukunga yechi gazeti ese mambia bono mama ine sakoboko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard so mwanchu muligili yokuliginga inere kurukunye front page go se page ntangani aiga no tuchikoba togo kwanira mange nabo igo page yo mwelio nere yo mwanchu muligili ase mambia bono igo abo konyara koba koko ira chingaki tunyara koba to komanyenga ninki kelikere ase mambia bono Diana. Manchito morgere nanchi gazeti ya The Daily Nation aborochega gigo kwanira igoro yaba governor 12 abo bakulia ne bichike binena ninchiko tebya ngambi chiko ke ibakulia nanga kibakulia bichine bichike ebyo Daro tebire nga koragira bakalire bichike binene semambia bono tigandara ligerelia chi headline chirase chi gazeti chi semambia bone gazeti ya The Standard batabanga judicial bias mwanchumuliro batabanga no gwanchiro likole asenseme bigambero gaiga ndo chebicha yomona chebina umuskema dakome nabo igo kiliyo tebekananga ekero ere ni chinga kichugu ya taligumba nige kwamba karorekana bakogenda ngora kulinde ekera ere nsemeliende abana chebina nigo bakoba asobwango sana konachira abande bine mwanchu muligili nabo gwesomera na komanyanga ningi kero kulinde kuko bwate sinde ngomanyinga ningi kire ase egazeti ya sbagatebanga bitungo gose tugende gose abanyama bonsi pi nigo barenga ine kulinda abande mbale aba anene mono kubwa abande mwanchu muligili ase gazeti ya The Daily Nation Diana kwanira igoro yokoragira nebichiko abagabana nigo bagatebekana bamenyete ubugima bw'uburuti akase bakale koba bakwebekira kibese kinyinge ase kiyabizi cyabo nabo igo mwanchu muligili egati abagabana abo kibice cyabo nkire gabo aso gukikonyora ko bagogwe somera na kumanya ningi kero igo asense mo iliende nindoche omubasokano uliokolekana ase kisemo kiri kya mwiga mwanchu muligili ase gali ya matatu ya nyara kwa bagego tuomune egali endenene asigili otebekananga nigo mungwano yo mobwe pigipigi anyaregete koba gakumuruka ase bara gento kirire to mwanchu muligili mubasokano yumobe go nyara kwa bagokolekana gwikira boniga bantu 15 no yo monigo basiri ubugima bwabo nabo Diana kunyara kwa bagotebe nonye ninchego yo bwatinde ase gazeti eliye kurunga The Standard ase gazeti ya Taifa Leo sema bia bono nigo bakwa na linda mwananchi wa timu kambio mwanchu muligili lingi kiliye otebekana nabo kunyara kwa bago kumanyanga ningi gyabetege kolekana kurwa se county ya Mombasa ase abaraya bubalinda mwananchi barorekanite koira chi campaign chiabo asensemo ya Mombasa na namono aswagenda te kwa bakoranga ningi kiliba konyara kwa bago kwanira guchasa bananchi mwanchu muligili se gazeti ya The Star kwa na fertile land raising imports paradox of Kenya's costly food mwanchu muligili batabanga bono iga amaraba gose ense ya Kenya obulimo botobu na nigo bono igo mwanchu muligili togendete kuye bintu kurwa se chinsko nabo igo mwantu kwirira o ndagira maguli ndagira koba kagokonga mwanchu muligili onye togote bantu bwate liro bali tobu trekulinde igo togemenyete ase abamate kunyara kabatokolete ndagira na igintu kilibaga tebanga Kenya reko bagikwirira mwanchu muligili
kwirira magori endagira kobaga gokonga boigo nabo gwesomera na kumanyanga rituko igoro nigo ryaringiria makendo bagoteba ng'aba bwatani be kilisia gia Catholic rituko igoro nigo banyartukoba bagochengera rituko ikoro kuria makendo ase chikanisa ao chibicha chirega bu moncho murigererie gati ya ababwatani nabo igabarayi bali banyartukoba bagoika ase ogochengera rituko igoro ryari kurunga Palm Sunday kuseneria makendo Diana rituko ya makendo Wateli kendulio njene gitorra rokero na rwita na kuneterikira kintu kingi getikanisa okay negete para ringanya nkoni gwali ngale nkoni gu 50 kanto kali akamwega 50 bo chigari goro chiacha bira makendo nkagora nonye ngolinde ritukuri goro na injeno mu Catholicinde ni maitenga amakendo na lengoro ngetige batia gote ba matoti maitia matona ararira kinire likendo manyete elineli tukobono likonyara kabali korokia enchira yo musaraba bunabone chagete ase kilisia ya Catholic na nemono kunyara kwa kunyura chinga kichirio moboli Yesu Kristo nyari tokabaga kwerua sobugima bwaito na nimanyetenga bono iga bali babwate mesumari niko bayebuguriti koboko babarange kumubamba aso musaraba Eikenero Easter Friday nere yo mwancho murigererie kubwate kana igechi gosoka litukulia Jumatatu nimanyete boniga ase kilisia Catholic bagatanga na magoro matuko alia okobara matuko yo mweri umutolia uchikobamba umutolia uchikobaga kobambwa nande bono naba ibi babire mbalensemo yaye yo mago motebi ngomone no nyinyule yo ndo mubuli ngaye nyekuru mwana nyasaye koreki totolie kurwa wajo murigereri aye dini goromba ya kwanete kulende nabo kunyara kabago kumanya ekesekere nkanga ninki kialengi tokogenda ase gazeti ya People Daily esemambia bono bagoteba loyalists who fell out with Ruto aigango tebekanere nga bali ba musigete mono abanchani baye bali bale ko banera asensemo ya siasa mbarabia babwatokane no murayibwense mutangani gakurugu JB Muturi uyo kabirega igo mwancho muliale kurunga Mythically Nturi uyo gatatu gakurukunga Millicent Omanga uyo ndega igakurukunga Metu mwa seneta nindo chega igo mwancho muligerelia uyo kurukunga omubungo Kiharu Ndindi Nyoro nabo igo mwancho muligere nabo wesomera babo Nyutumbara Clovers Malala nabo igo omuswati ngageto kurunga Jenny Kihara nera nabo kunyara kwa bako wesomera na koranga ninki kire ase gazeti ya The Business Daily the People Daily mwancho muligere gazeti ya Business Daily gekale kwanere goro ya Top Kenyan Bank investors reap 5.75 billion dividends mwancho muligere gukwana balenga chibengi chinene chia Kenya unachia nyara kwa chikoena na kiligorunga chi dividends gochia ase bali banyara kwa bakobeka chibes chiaboro asba tebekananga banyara kwa bakoros chibes chiguru kwa chimbunje chi bilioni sana n'ugutaisano na ibere isano mwancho muligere nabo kunyara kwa bako wesomera nako manyanga ninki keroro ase mambia bono na namona bona nagotebia mwancho muligere yayo negatia litweteire agotebekana SG headline kulende ntatiko chaka no mugano manene orega iga ase gazeti ya The Standard yo inagotebia igoro yeke gambero nabo igo buna nagotebia sibagale gotebanga nigo bono iga abarayi gose abo busabali bali ase kegambero nigo banyara kwa bakogenda busyo chinga kichinde kunyara kwa bakoligende kurunga orders gose ogochika kuri kunyara kwa bagogotenenia ogotukwa nabo igo ebina byabako babikogendera nabo igo mwanchu mulire swatabanga gwikira boni gebina bikobwatania abo busabali bale ase bigambero byanyara kwa babigo ikomwalio na kunyara kwa babikuruwe gwena chiabo ase gentu kilibatabanga nigentu kyaberige korekana sama tukabwango iga asa bande bakale kunyara kwa babakogenda chinga kichinde benyorera ogochika kuri kunyara kwa bagokobakonya kurunonyene se bikorwa biri bakaba bakobwatanirwa biri bagatebanga nigo bire byobukurumi mwancho muligereri chinga kichinde nigo banyara kwa bakwenyorera obunyamasi kurwa se bigambire bibakonyara kwa bakora swanyara kwa bakoranga chinga kichinde bina bya mumbiri kwa babikogenda busyo nigo bono igo mwancho muligereri bakwanira ngabono igaba Kenya bande bakawaida nigo bagenda tebaru konyara kwa babwetera chinga kichinkongo mugano konyara kwa bagwesomera CPG ya kane ye gazeti ya The Standard ya igasi bakale kwa bago kwanira sebwango igaba tebange kyombe kiligetenete koligeringa kenengelie kunyara kwa bage kwananwa ochia ase abakoli emeremo anen monoge kurunga salaries and remuneration commission SRC
Kenya tukoba kegotigwa no moichano monene keragia chete bosio bwe kegambero na mono ba tebanga nigo ba chete se kegambero kali kurunga court of appellate go se a court of appeal mwanchu mulili na kunyara ko baba ko be kesi ginyo gotaka koranga nigo bono abo bisa bali ase semelie kegambero baranyara ko bagotangwa kwenyorera chimilioni 10 negati abo mwanchu mulili kwenyorera chigali go se ka grant kine kyo nigo Kenya tukoba gekororekana kwamererigwa sana na ndo mwelio ekyombegie sarisi kanyoro gwa kwa no mwanchu muligili nabo gonyara ko bagwesomera umugano urabu na koro kinga nkikili kegendrete nabo igonyara ko bagokoranga ninkikili bako bagokwanera babekire bosio bwa maiso nonyene kinagia tuju ngote bakirenga ekinagia tuju nigo Kenya ko bagekoro kinga chinga kichinde nonyana abana chibina nigo banyara ko bakobwatanigwa nakili bagatebanga no gusaba maki ase umugano yo umwancho mulili okunyara ko bagwesomera oise kuligirira iga igati yabo mbali banyara ko bakobwatanigwa no muchando yo noyo kurukumo na chibino kurunga mungale nabo igo niganyara ko bagagwikiginto kurungia vidaviti bosi wikigambiro asanyara ko bagagokana ngatana ko bakakwebwatanigwa nayo kulende na barabungo tabalenga wanyama wengine ni wazuri kuliko wengine. Diana, mugano yuni golese page ya kane na bwe somera na kumanyanga ninki kelikeroro. Wate ba wanyama wengine ni wazuri kuliko. Kuno mwanjito murgira se gazeti ya Daily Nation na TV mugano yo monene. Nigo kwa ndegoro yabagavana 12 bagutumia chibesa century batagete ninchiko gotebya. Kone ningo kuira se gazeti ya Daily Nation page ya kabiri ne page ya gatatu turachakira ne page ya gatatu. Iyo kwanere igoro yo mugavana bwe county Nyamira asabeteka kubwa tukorobo tigoro yemebere 13 yabetege gutoka chinse mochiria cha Kericho ase chingwana chayo mwanchito murigena kwa nyara gokoigubu nagoteba sagotebanga uyobe tuchibese chanyarga kubwa tukuchia serikali ya county ya Kericho nigo anyatega gokuchienana asenchira yabo bisia se gazeti ya Daily Nation yotebanga oyo tuchibese chucharenge chiribwe 32 2000 nigo chiaganiri gwakano gochia serikali ya county ya Kericho kolende omubiso yo chetu chibese icho agachitomera omuntu lyo tenete emochali nera tumete chibese icho mwanjito murigeria anda otebe mibere ero ya tumetwe gochia stinse mecho nande ya tumetune gali nande gali ende kababwat kurumagiga nigo yarenge 13 kolende Moskenya libo kurwase county ya Nyamira ngatebirenga tiga obunenge kabwa chakiwe bonyale bogoteba ekene here nigatebirina nganari tayari iri anyale gakoranga obwene mborobyo bukurende nigatebiringa mbali responsible semebere 13 nabayigoni gairanirie omwaziri bwoborendi bwa imeki chumba muri komenia satebetebuna account ya Nyamira ne bwatama mucho ase okobwato kemebere yubo bisi kolende kwa igurenga tia bwato getububisi egari njabo getie mebere yo nabego chibesenjire chaganiri ko bwato gucha se account yo mwanchito murigeria mebere yo nigo tokumanyigwanga emebere emerongebere ne 5 nigo yarengene yabana ne yende meronge 3 nigo yarenge emebere 5 nigo yarenge yabantabanene kolino mwanchito murigeria nigo bonengi bogenderete okalekana kurwase account ya Nyamira asukumanyigwanga abantu batano nomo noyo momba bete bakubikwa byara astokomanywa ingaba abwe babete bakubikwa byara litukuri Juma kolende na David Araka na boigo David Araka makoli noyo ndeka ko manchito murigeria ndochemba bete bakubikwa byara kurukwa Richard Towet aka Ezekiel nigo babete bakubikwa byara ikiaita na bono nigo bonengi wachakiwe bamanyenga nikerete mebere ywe kabake gotinde kwabo bisio mwanjito muri no mugano twabere tugokwana na ntogendete kubwatia tunya to kumanyanga wikira boniga nikigendete kwene kiwa kolendo bunengi mogendete kwene kiwa kurwase county ya Nyamira ne county ya Kericho kolendo mwanjito murigiria se page ya kabere niga okwanera igoro yo mubasukano bwibara obete ko gokorekana aschinsemo chanyeri tukumanywa gaiganiga abantu emerongo abantu 15 nomo bantu 16 babete bagusiria amagimabo aigase gazeti ya Daily Nation nigebegete egati yabo segukwanira igoro ya Nancy Gathoni Morini Wambui Olivia Mtoni Peter negati yabandu mwanjito murigeria kolene bagotebanga Morini Wambui yo rase gazeti na omwana ororo kurukwanga Olivia Mtoni negati yabali banyarete bakobwatiraniwa no basikono ibebara nande no mongi na no mwanoye wakababa gusiria amagimabo paganiri ko yenda sinsemo chia mwiga
ime ya Kieni constituency Mwanchito Murigeria kolendo mwana oyole emyaka ebere nababonera betega kubwatiranirwa no Mombasa kono uyo akabaka gusiria obugima bwae tokomanyigwa ng'egari eye nigo egari ya nyatiga gukora Mombasa kono nigo yarenge omorundi egari eyo nigo ari kwepa tigante bo Mwanchito Murigeria ari kwepa osenigale kwenda sisemo chindi litanyara kagutuma omorundia epigipigi kolenda akabaka gutumana negari enene tukoyokanga richaga bangi banatukoyero ko Mwanchito Murigire kolene nigo banyati bagutuma negari eyo bakaba bagusiria amagimabo tukumanywa ngabande babere mbagende tukonyora obogwenya asenya gitari koleno Mwanchito Murigire abigomba bekwanite igoro ya club kirtwa gotebia bare kogenda gukora ochigosori kurinde bakanyara bakonyora mu basukano narantu kumanyanga no barasinya gitari ya Nyamira bagende tukunyora obugwene bali banyata chingoma chintindi nabayigo batatumbanya ante bakwenda chinga chiabo tukumanyiwa wetera se kyomekia NTSA bono nigo abarundi chigali baboliwe kwenekya bunanko babali maiso chinga kichiri banyale bakurenda amagimabo nabayigo amagima yabali barasigali kuri Mwanchito Murigeria igazeti yenige gukwanira igoro yechiamate cyabali banyorete umubasukano buna bagukwanira kero bokonye bakwane na bamwabo na wikekero bachite gotebwa igoro yogosira kwabo na bwesomera sobwagare page ya kabere bayigotonda se page ya kabere gukwanira umwana serieta Faizi kurwa se skuru ya Gilgil Hills agani gotoko mayiwe Mwanchito Murigeria umwana oyo nigo abetega kubora kurwa se skuru chinsa isano cyamo baso kolenda akabaka gutoka chinsa isano na ibere cyamo baso ase school pond tokumanyigwa nga school pond yeyo niga konye esiekire nabigo nigerendire asota mwana tanyareka gweta kolende ekero banyanti bakora postmortem nigo batetenga umwana oyo nigo anyalete kago drown gagwase fish pond yo Mwanchito Murigeria akabaka gusiyo bugima bwae koleno muyiboli yawe niga kwerera ebuna nyatika konyole simikuru ase skuru no mwalimu oye omwana oyu Faiz Farijo Mwanchito Murigeria akabaka gusiria obugima bwayo Mwanchito Murigeria se gazeti ye nigo bagukwanira buno muyiboli oyo atebetwenga nigo mwana yabwatu burire bokorokwanga malaria timenti sena bu innocent sabeso akabaka kogenda se skuru konyatarika se skuru nandaga kirwe simya gatebwanga omwana ogotokire kare se fish pond gasiritie obugima bwaye Mwanchito Murigeria nigo bunengi bogendete kurwa se skuru eyo asaba iboli bakwemurungania nga skuru eyo nigo yatwalire bikolebu ne bibya bwangu igasabana batari kurendwa bya kurena bwo somera sobwagare mugano uyu Mwanchito Murigeria orase gazeti ya The Nation page ya kabere Mwanchito Murigeria kradayana gotebia ogwesomera page ya kabere ya gatatu gose ya kane umugano igoro ya mubasukano bwebara uyo karekana sesemo ya Nyeri igore se gazeti ya The Standard page ya gatatu nabo konyara ko bagwesomera nabo igo Mwanchito Murigeria nabo konyara ko bagogosoma umugano ore se gazeti ya The Day Standard gaiga mugano uyo golinge se gazeti ya The Daily Nation iri tukuri igoro yarengeri umukubyo kurende gazeti ya The Standard ndero yo begetega iga igoba kali ko baba gukwanira Mwanchito Murigeria igoro yetumbato ekonyara ko bage gutumeka nabono igani ngo bateba emitandao ngaki aberege gutumeka elikonyara ko bage koralia igoro yo botumeki bwetumbato nande bagoteba nigo bono igo Mwanchito Murigeria etumbate kali ko bage gutumeka senchira engao sana nomanye tenge kerengo kya abantu bago utenyi sigara asense ya Kenya nigo kendete gokea lakini tobasa ko gokangagia keire bono igaba goteba etumbate yo na amaliyo kya bana bakare kwa bago uta niga chenchiwe ochi asenchire chingao ogenda ase chinsemo kiri chemebogani ne abano muchobo songo se Nairobi gaiga nabo kwerorera nga kya bana banyara kwa bago nchora enchire ya bayiboli bari guta chisigara konyora umuntu ago utaboni gatiri gutu bono gaba bwate nyongo yabo bebekerete bosi yabo bwata mache enyongo yabo yacha ya squeeze kuri kweshisha no bari bakari ko bagotumeka abandi bakire bagorira omuntu gete ukonyora umuntu ari gusine ebaraiga agwa kabuna liri bari gwaka kororege kibiriti kiri cyari gwakuga kiyo cyumuriro you strike it toge ikerete aya ne ko ikerete okay toche tokoro kikikende kiare gokoruga rero konyora gwaka igobeka guchia osokia mariuki uchi ari tukomanya sakurusi mariuki ya korumunu
usene chimioro chonse bine sigara abatindi komanya buya sago sokera lakini bagote bagosokera gaiga na yande no chebuna barakore ngai kurwense yeke bwesi mpaka bona yekere spakale goteba boni ga nigintu gyokogosereria na boni ga bakale goteba ng'amachiko gabwenete kobekwa na koranga ki goikira boni ngo mwanchu murigeri ense ya Kenya nige goteba abantu basiri ubugima kubwatekana no gutumika gwetumbato nigo bari kiri bukianda chimi kianda 43 abo nigo bagotebeka no mwanchu murigeri babete bagosiria ubugima bwabo kubwatekana na marwira ali akoretwa ni obutumiki bwe tumbato mwancho murigeri gatia marwira ali akonyara kabaga koretwa na obutumiki bwe tumbato uruire bwabeire bwo gusumbwa chia mate chinyingo butangani bugurunga cancer wakabere bugurunga tuberculosis ubwa gatatu no buruire buli tokuruka pneumonia gosebulia watabanga no bukendu nabo igokoreterwa umuchandolia okonyora bwo gutaye gukoya no gunyara kabagutwara kyombeke moni go Kenya tiko bage gosokia orbotiuru na korokinga ngakibonense ya Kenya egendete ko bage koranga abasaya bangi bagendete ko baba gutumike etumbato wikira boniga nigo bagotebanga asa abantu kiri bwe 95 nomo nigo bakorekana gutumika enya etumbato na babere bagosiriguma bwabo nigo bale emyaka 35 go chance nigo nabanta bakesana bagendete ko babagosirie mwanchu murigili mugano ibwe somera na komanyanga ki tumbateye kale ko bagutumika naboniga una batebire mitandao igebwenete ko bagegosiekereru etige ko bagekurwa okora ligose amarario ali akonyara ko bagakorokinga ngaki etumbateye kale ko bakigotumika umubunge bwense moyolkalau kurukunga kiaraho nigo bono mwanchu murigili anyarta ko bagagosire bugimo bwa elite kuligoro kabwate emyaka 50 no mone 3 na nigo boniga anyara ko bagakoye gwesiko asikilia anyara ko bagakora nigalenge umubunge bwense moyolkalau nabo igo nigachore tugwetera asekia magia Jubilee mwanchu murigili asamalie taye igakurunga David kiaraha umwanchu murigili asboniga litukuligoro nigo mitandao konyanya ariko bagekobera na goteba gasirite sensema ya India kulende ya mate ya chete kabage kubeka bwikirano igateba nigasirite kale asinya Italia Nairobi Hospital mwanchu murigili na nigo boni galinge asentunde ya gatatu koba una umujumbe bwenseme yolkarau nabo igo mwanchu murigili nigachore tulitanganya umwaka bwikiri bubere na 13 na ogo kwaya nigo kwabete go kwene kigwano umonogelie bina umonogelie bungo mwanchu murigili Moses Wetangula asanya tukabagotebanga niganyare ko bagakurwa emyaka 12 ekonyara ko bagekurigirira gubuna no kwerwa asigochia ase abamenyi benseme yolkarau nense ya Kenya bunyara ko bagwesomera na namono nyara ko bagokoranga ninki kilibabete bagokwana boy goni ko bagokwanera igoro yogo kukwaye na gokubwatani na siasa ewe chiko bagekorekana asensemo ya Mount Kenya kubwatekana na kilibagotebanga bono chinga kinande chiachire echiumura ibwense Dr. William Ruto ensemo yaye echiko bagekumerana Elisa Seliso ne kiama kia DCP osese melie koragwa na Rigathi Gachagua mwancho muri gwe somera sense enchira yubikirano page ya banoyo norase gazeti ya The Nation page ya 5 na kabiro mwancho muri gira nabagwe somera gando chibagotebanga ingana analituko kazi kwanza siasa baadaye kina kimura ibensanya ataka kumunyurira wogo chicha bosio gaigase egazeti ya kabere page ya kabere egazeti ya The Standard go kwana bale etaro yomuske William Ruto asesemo ya bosongo ya Kenya Western Kenya nigo bono ya togigwe nabara ikurwa sense meyo asebate biringanige chikobage koleta maunchuleria manene bakwirukanga game changer mwanchu muri Elias bakale ko batebanga abarayabwo nigo barorekanire nande nigo barebege siasa bagotebe mirubilia ya magendro ya nyara ko ba kego chakiwa no murai bwense keratwale taro ya matuka 5 asense meyo ya Western Kenya nigo bono echikobage koleta magendero amanene mono mwanchu muri bwesomere kingise kyamangana USSMU dituko lya makendo ndikwanire ACPG ya gatatu ya gazeti ya The Standard nabo kunyara ko bago wesomera na koranga ninki kelikeroro nabo igo mwanchu murigeri tunyara ko batoko genda asensemo ya Linda Mwananchi abu no ntagete Diana tosoe timanye timu gano igo sino yobwate tumanye kuligichinkwana chirichia bete chigukwana kurwa asensemo ya Mombasa mugano inora se gazeti ya The Nation page ya 5 na kabira so kwana rigori ya Linda Wananchi bagotebanga nabu ODM original ase gazeti yo manchi tumurigena nigo bagokwanira igori ye kameri babwate igoro asensemo ya Mombasa aigase gazeti ya The Nation bagokwanira igoro ya Tononoka grounds
ime county ya tonoka grounds no barenge asomu governor we county yo James Orengo na bego mo senator we county ya Nairobi Edwin Sifuna babete bakubwatuka chinkwana cyabase batebetebuna barabonigo batayitkorera amoncholi mense ya Kenya boigo bagukwanira igoro yekiama kya ODM bagotebanga nabwo ODM original Mwanchito Murigelia aigando chiboigomo omo senator we county ya Vihiga Godfrey Ososi nerina betika kubwatika chinkwana chiae ekera betika kurusigwa kurwase kiama kya ODM buna deputy party leader na betika kurusigwa chinga kichia special delegates conference Mwanchito Murigelia SDC ntwaro chia betika koreka litukure Juma ekia itetegaiga nigo bagukwanira boigo aigando chisifuna nigo agukwanira nabigo kuboliri boli goro yokuruswa kwayo sociabisi kole niga otebere tagochia kobaise ya Oburu Odinga na betense ya Raila Amolo Odinga lakini otebasi kiamikia ODM koba omo kongo sekoba inse Oburu Odinga tagwanche na ndagotebanga tari komo organize no murai bekiamikia ODM kolende sauli umugano uyu Mwanchito Murigelia oyo minto innocent nayo bwata se gazeti yae aiga se gazeti ya nabakonyora ase egazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere Mwanchito Murigelia ntagete turanyora chinkwana kiriya abaraya babeta bagukwana kurwase chinseme cha Mombasa sifunererende nagarariti nga takwaba umuliki umonene bwa uburayi bukurunga mediocrity kerana ariko bangorigiririe tabakoroka mediocrity negento gekorokya oboliri nabo igegento getabwati uburayi bwa bene gorende tigatora iguchinkwana kiri babeta bagukwana gati yabo sibali banyal tukabagukwana kili umugavana bwe county ya Siaya okurukunga Moske James Orengo atebete ase siasa ye ntuna Ruto ntugutwara obusani Ruto talitwa mukwana busaigo no muraibu enso Mwanchito Murigelia tiango turaigwa itukuligoro nkibabete bagukwana ase chinseme icho chia Mombasa Gawi kile ambayo Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua majaua. Sasa unaona watu wetu wengi wanapatiwa peremende na Ruto. Wana ODM wanaingia kwa Ruto. Lakini tusi tunasema wanaweza kuwa na chama lakini jeshi Raila Amolo Odinga bado iko imara. Wangapi wamesema jeshi Raila iko imara? Nione. Katika hii cheki ambao waliweka sahihi na Ruto, Raila alisema na Ruto ya kwamba kabla kuketi kuangazia mambo mengine ya Kenya. Kama unaiona nipungie mkono pale hii unaiona vizuri, kule kwa pesi unaiona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kama uko na kiaga hii ndio nafasi yako. Kabla niendelee, kama
chine chinkwana chiri chialenga sensemeli ya totonoka. Diana. Linda mwananchi batebete tigara madaniere. Tumaje kugenda Mombasa. Lakini baikira tororo. Gentonare constantly kurwa sichinkwana chia abarayaba nigo bakwamba korolekana ko baba komochia ODM eliyekora wono Oburu Odinga moyega no gakorekanete igora evaluation yarengese chigazeti gazeti ya The Daily Nation nero ntete gukwoti gekora standard dinaro cheri joinda yakore tuniga na kiama kia ODM aswanya tukaba gotebanga nigo babwate gintu gikuru kwa obututukanu bwa figures bagoteba nigo aba delegate banyara ko babagwikira na sensemeli ya Jamhuri Grounds barenge kiribusatu nabwikira litukolie goro mwancho murigereri nige gotebekana chimilioni 40 chianyara ko bachigotumeka ase okwarigania omoyego yu chinyinge nigo chieta samarigani ari kurunga logistical expenditure mwancho murigereri koranga aba delegate banyorira mache asba konyuburunge naboigo banyorire sibakora arabuya banyorire binywegwa banyorire transport yoko baikina kubaira ninka umwancho muri ODM yarorekane gutumeka chibesi chinyinge sana chinyinge bagataba nigo cyaruseti gwe kurwa sekia meki kulende abande bagataya ngoko bakokonde nkware nkoro nabo kunyara koba gukubwatia yo ayabete gakorekana uise kuligerelie Edwin Sifuna asama tukabwa ngokorwa litukuliria liarengelia special national convention kera ekiama kia ODM ikikora wano moske Oburu Odinga kiabwate umuyegoria nigakona goteba ngatakoba mulikyo monene w'Uburayi bukororekana butabwati umusimamo dieta mediocrity akera bangi bakurigo bakora na matusi lakini ndi bwatenjera liko ba defined asbagateba ngani go lakini ndi bwata matusi yake ndi bwati matusi yaya ni dieta lirongilie gesongo tiganga tebi mediocrity ese gesongo ngibagateba bata mediocrity is the state of being average. Yani kwa bagati gati otabwati birengo byo korengera ligo chigoro. Kwa kawaida ule omuntu bwe quality ya kawaida na ande okoborwa chinguru ichio koroke birengo byo gosasalibiya. Nigo muntu naramira. Abadoma dengo itana bali gusinga kwante binchede mediocre. That means gati birengo mwanju muligereri negati yali asesemeli ye chigazeti SSB ya siasa nabo gwesomera na korangi keroro kolende ngane nene yarorekanire nelia oyo kabere mu wakili w'umuske Raila Amolo Odinga Paul Mwangi na kwanete neragateba nga muske Raila Amolo Odinga strategy yaye butambe keraringe okolese siasa bakaso atwale yogosoa ne yogosoka Linda mwananchi igo yaringi strategy yayo gosoka kurwa ase siaselia yo kubwatana n'umurai wense Dr. William Ruto tigaruko turaigwa ngikelia betega gukwana Oburu tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear. Fortunately, there are questions now that arise about legitimacy, that who are the legitimate representative of who Raila was. They are all legitimate because Raila was a complex political character and all of them represent something he did. Now, the other part that came is that the militant side also acted, and this is one of the problems that has come in current days, that the militant side also used to work for Raila as an exit strategy. Raila will not go into anything without an exit strategy. So even when he began working with President Ruto, he had an exit strategy. What was the exit strategy? The exit strategy was the people who were fighting it. Sifuna side? Yes, that was his exit strategy. And if things did not work out, or if we got into a head with the corporation side, he was going to go and turn into his militant side. Wanchumuligirili kwa iguru inu mwakili umuske Raila Amolo Odinga Paul Mwangi watebanga Raila kendi yonsi yale gokora na bwate strategy tumati enkwane ya yego sego ya moire Edwin Sifuna Chinguru
nabo igo James Orengo gose ng'akire mwanchu murigereri na ndentwaro chino no muraibu ense nera ateba ng'abamiriria aba bagendete kwamiriria ense amini buraibu aye nigo bako declare as a chinsenga this is a failed state lakini agoteba Kenya teri a failed state na ndera batebe tinga it is time moro kinga ense ya Kenya systems chiango kora chiregas ono timanye tinga bache siasa umanyete achakira korolekana ngabono yachakire kubiki bikoro tobya kabisa igebegete bone ego tare chiro ese korolekana ngona kuligitole ngwane yo muraibu ense kurende tigaturagenda bose turarigereri ali aroro kerache kibere chitaika 35 chetire magense yamo asemambia bono monchu murigereri asoko nyara kaba koko na kuligirira ali alese chigazeti dana tatengo alibaga na yora tatebya yarabo aigo manchito moria se gazeti ya Daily Nation bono ndaitengo ira somo gano monene nago tebinga ntubuate abarai babwate bichiko manchito morigeria igabarai babwate bichiko ne bichike binigo bire bichike binene aigango komanyenga abagavana 12 bono nigo tokomanyigwanga nigo bamenyete amagima maya ase tokomanyigwanga nigo bakobwatukera chibese chimbobo gochiasia bisiabo echi chikogera na tebiringa nigo bakoliera ebichike binene mwanchito muri togochakane county ya Kitui eyoerense yo buraibwa Julius Malombe tokomanyigwanga chibese chikobwatukuchiase eyabisia nigo chire chibilioni 2 na nugutainye omugavana we county ya Machakos wa Vinyandeti nigo chire chimilioni 816.7. Homa Bay Governor Gladys Wanga 759.7. Governor we county ya Marsabit 608.1. Governor we county ya Mandera Mohamed Adan naira 521. Governor we county ya Makueni Mtola Kilonzo 517.3. Governor we county ya Kilifi Gideon Mungaro na tukumanyigwanga tumia chibese chire 498.1. No Governor we county ya Nandi Stephen Sangi 448.7. West Pokot 447. Migori Ochilo Ayako autumia 428. Governor we county ya Turkana Jeremiah Lomorukai na 405.7. No yotana reform wanjito moligeria ukurukwanga Dado Godana na autumia 402.3 million ase abisiae kono manjito murigira twatibunga eyo 60% yitibasi chikobwatogo gochia ase county ngoire asomugano yora se gazeti ya Daily Nation page ya 4 aigana gosomere muna county chigotumia chibese icho kono manjito murigira nigo ndaitengo ira se gazeti ya Daily Nation una chibese chikobwatogo gochia ase county tokomanyigwanga bono abagavana abo chibese chibagutumia century ere bube nigo chire 800.2 billion bagokwanira yetisemi urachasarikire mensi ya Kenya bakwanira igoro yabakori emeremo mwanchito morigeria asti county una bako babagwesokera gote babuna serikali ye county tiranyarige kubakana bakwanira igoro ekibara chimbe kurwa chi county bakwanira igoro yabalemi bagote bangati baraikirana goseti baranyoro bwoyo boygo banyo bakwanira chichiro chimbe asinonye n'abalimi bago chikonia ebintu byabo bagote bastinse mu chinde chiabisi chigavana nigo chibekereire emerobiri agendete kwene kiwasi chiabisi chiabo aiga bagukwanira mwanchito murigeria igoro ya top spenders singaitena babo nago somera kone nenda itengo ira se gazeti ye enda suka mutumo gano unigore se page ya 4 page ya 5 kone nenda gitenda ko ira se page ya 5 ne mobo igomo gano yororono yobo ogukwanira igoro ya abagavana bana bakutumia chibese chongo ira se county ya Vigo mwanchito murigeria mbakwanite bake county ya Kakamega ni county ya Nyamira lakini tena kwera se county ya Viga ni gerense obraibwae mugavana kurukwanga moske Wilpa Otichlo no makonyo Wilberforce Kitiezo abatokomanyigwanga omugavana ibwe county eyo ereni ga gutumia chibese chiae asoko ora kiregento bakabiribire nyomba mwayo mwanchito murigeria onganchere ndara gosomera buna gutumia chibese chiae tokomanyigwanga ni gagolete e mattress ikorokwanga 9 king size aschi milioni 2.2 akabaga kugora chikaten chienyombe yae cha 1 million chisova chiebirogo 2.2 million ne TV ewede 450,000
10,000 manchito morigeria abago mugavana yo tichiro tokomanywa ekerali gukora nyumba ya finishing nigatumite chibesa chire 6.6 million nabago chibesa chese lechi account bado ngokwanira kebati nachi chingo kwana chibesa chikobwa tukauchia se account na chi cha rusiti akabaka gukorera matumizi yae nagotebinga master bedroom yae nigego tumite chibesa chire 617,000 nabago ase guest room yayo manchito morigeria tukabwate bakechi guest chire 938,100 chiri bagotumia asoko gora chikaten chenyomba nigo chire 1.16 million tumetinga chikaten chao nga kyukogora chibes chingana lakini cyo mugavana uyu nigo chire 1.6 million nabegongo kwanera arasaba nabaye bakorara chibes enchire chitumigitega bwo manchito morigeria tikandigerago kera no mugano ndo chego kwanera igoro yechibese chiriyo mugavana uyu agotumia se nyomba yayo manchito morigeria tokomanyigwanga ne chibes chikobwa tukagochas county barabwe bagotumia 60% asokwegokya tukumanyigwanga chibes chingeni ngo bagutumia samangana yo koenana gochia ase advisors babo no chibekire gaiga chiri bakubwa tukabego gochia saba kuri emeremo na chiri bagutumia asense meriyo koenda sinyagitari tukumanyigwanga hospitality na mangana yo gutara machito moriera barubi bagutumia chindege no iri gaiga sigaziti kurene tiana wikiase county ya Nyamira tukumanyigwanga erotera kwanera ihoro ya matumizi ya chibes chia lakini 15 million innocent chitumigita soft drinks soft drinks na imagine chisota 15 million mwanchito morigereria nabaigo ase tokomaigwa mangana ye chigari nechi tiles 2 million chitumigete nensa mo ye chigari ye yo mugavana 1.8 million na chitumigeta romanchito morigereria county ya Nyamira nechichinde ndoche kire county igo manchito morianda itoichwa somero mugano yo county chonsi no chibekire mna chigotumeka chibese lakini ara usomere county ya Nyamira ne county ya Viga asichiri chibekire cheira maisomono wanchu murili chetri chiteke 42 maiga yense ya mese mambia bono totete to yere tukoirana togenda kuri liali ase chigazeti gati yabo mwanchu murili ntete ngotigene nkwana yo muwakili Paul Mwangi oyo kabeire umuwakili b'umuske nyagosira Raila Amolo Odinga gatebetenga umuske Raila Amolo Odinga 2027 tabwa tekerenga kende gionsi yo chikoligia uburayi bwense. Saying this so that you don't fall prey to the shenanigans in the social media. If you read the social media, you will think Kenya is going to collapse tomorrow. We have undertaken some most consequential undertakings in the space around health. Legal advisor, do you think he would have run in 2027 if he were still alive? Over time, after the last election, he behaved in a way that suggested he will not run again. In very many ways. How do you explain that? Well, there are things you would expect him to do at a particular time and he's not doing them. There are ways you expect him to start speaking, he's not. Even when now we were discussing the documents that I was doing and what we were going to include, there are patterns or things he will say that show you that he's thinking this in a more long-term view and that he's not factoring himself as a candidate. And even in terms of interaction, Raila could be a very emotional person, and therefore he is not the kind of person who will get very close to you and then fight you tomorrow. So if you now check the kind of relationship he was already building with President Ruto and how they were talking and his own reactions to the things they were doing, you start having the feeling he does not intend to fight this guy. Otherwise he would not be opening, he was opening himself up, he would not be opening himself up to him that way. Which documents, you talked about documents, which documents were you working
on, especially when you knew he was about to run? By that time, you would already have started thinking about maybe a name, coalition name, and he would have started himself positioning himself politically with the masses. By this time, in every of his political whatever, he became quite rebellious and started pumping up. This is the time he started, we can say, pumping up the jam. He never did that throughout from 2022, 23. I saw kind of just started totally slow. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Obutini no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eyo twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gucaso ubugima bubi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindu. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manchumurigeli chetire chiteke merongene na isana ibire maiga yense ya masema mbiabono na asiboniga manchumurigeli togendete kurigelia yale sechi gazeti twaligereria mange toikire mbaka asilitina bali bakurukunga abambaza dabono nigo banyareko babagotebia chinse au anamono goteba ngatiga gototachiranse bali tokwegerera obwene bwa mwanya bantu manchumurigeli umugano olega iga asomwa ambassador bwe eke kosigalikia abambassador kuruchinse cha Buraya okurukunga Henrit Giega anyal tukobaga gukwana ase ense ya Kenya gaiga anamona sagoteba niko bono barorire sabutu kabwango obwana bwo mwanya bantu bugendete koba bugukanda mizu mwanchumurigeli unyal koba kugwesomera na kumanyanga ninki keroro Diana mugano nurulese gazeti yago ya The Daily Nation uri koba gukwanera igoro ya ekiombe kia United Nations asbaga tebanga bono inachinire nonyetera aba legally binding kiombe kia United Nations ingia tebetenga chisegi chiria amini ngakiria abantu bari kuirwo bosomba bachiko kole mirimo slavery nigo bwarenge yarenge mamincheli chiko naboni gense yabo chire manine gatebire netakire wakana chibesigete mugano yungaite gokonyora libaga nabo ogote yumurigererie sepeji ore unyara ko bakogwe somera rendo mwanchu murigererie unyara ko bagakoranga ninki keligendete ase enchireria ebwenete massive protest against Trump across the US on No King's Day mwanchu murigererie swagote bakurwa somuchi o New York na goika asensemo igonga Alaska nigo mwanchu murigererie yarorekanete abantu banyartwa bagwe soki na kurubikana asikiri bagateba bono iga bateba litukelio liogoteba nga Oburayi buli bwo dictator
bagorunga authoritarian style of governing bagoteba nigegendete koba yekogosereria bali bamenyete asense America batabalia abaiboru bense America nabo igo asese gili agendete gokorekana asense meli ya Iran nigo mwanchumuliri wateba nigo babwatekire ngagyo kubusanya abantu 1 milioni 5 elibanyara ko bakoranga banyara ko bakorobekana nabo igo nigo batagete gutwara emeyega yarenge yokorobekana gosemesangirekano yokorobekana asense America eme chiribusate chimisato mwanchumuliri nyara ko bagwe somera orenga ningi kelikia bete yakorekana bono igo na ndo nyara ko bagwe somera kurwa asense meli ya Iran kurwa sumuchote Iran isbagoteba nigo bono mobisoyo mobwe ense ya Iran anyara ko bagagoteba nga aragirense America nga nige bwato morobelyo wochikobage korobo saga ni bolibo gokorekana ense ya maraba bakorokanga underground mwanchumuliro nyara ko bagwe somera na koranga ningi kelia kurwa sense ya Congo Brazzaville omugaka bw'imyaka 53 nebere 82 years old yoro murayibwense ya Congo aselieta Denis Zungwezo mwanchumuliro linande nigo boniga anyatuka baga kubwa oburayi asense yu asanyorte chikura M95 95% ase chikura chenya tukaba chikokolekana gento kirire boyigo mwanchumuliro ko commenta chingaki asoburayi bwa nabo kunyara ko bagakorra ayobuna nande kegambiro na kero Kenya tukaba gakora gento giliyo tebekana wanchirana na koenekia obubuyo bubwaye megane yu nigere ase gazeti ya The Standard muna nagotebire Manjito muriere ntaitengwira ase gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 page 8 nigo gukwanira igoro y'inyagitari ya Nairobi aiga bagotebanga Nairobi ustobono gwitira ase kigambiro nigo batenenirie serikali weswanania no buraibe chinseme cyuma cyito muriere ase bagoteba bono nonye ekigambiro ekene kyabere kegotenenia serikali ntwaro chomura ibense natebetebuna egatia baraikurwase enyagitari inabo babete bakumotebya nga burayi abigo botumiki wekibesa se enyagitari eyo nigo bwabeiro bobe kolende bono nigo serikali yaboligwe wetanga no gweswani kwenyagitari eyo astokumanyigwe gatia barayi bagotebanga no nyimbono egati yabanyanyimbo nigo bagendete gwikira nase enyagitari eyo na kubaturubania kolende mwanchito murigeria se gazeti ni yagoteba bono ekigambiro nigo gyatenenirie ogoturubania kwendi gyonsi egose abarayi bande bonsi kubekwa byara kurwasinya gitari eyo no muganura se gazeti ya The Nation abo gwesomera sobwagale page ya 5 na 3 kuri nenta gitengo irase egazeti yeboigo gaigandoche ngochinote yo mugano yo o innocent ninyoroche gaiga innocent kuri no mugano narra orgo kwanira igoro yoborayi ndayara yeroraga iga aiga gora sigazeti ya The Nation page ya emerongo ebere na isano isato page 28 nabago page 29 aigo manjito moliya bagukwanira igoro yobotegererio biya buna omurai bagotebanga aibuno murai nabo kunyara kugwesomera ubwagali burora nyarga kora abantu bago nabago kubategera bagotebanga ways to be an effective listener ikaiga bagukwanira igoro yogotegera nabaiga segazeti ngukwanira igoro ya effective leadership qualities kobo murai umanjito mulira bugwesomera olenga aibuno murai mbwa gichiriuga ni rigotwara ekero kora abantu bago nabagwesomera subogari page 29 na segazeti ya The Nation bacho mulgiri bano togoso asesemo ichi gosolido chichita ikachi aminyo kiraso bwango gaiga kokwana bale skuru ya St Mary's Yala kunanya altekoba kego turbanio morembe bwe skuru ya Kisi School na bakanyara kwa bakanyoro bwi aseke minano kiligo nga rugby gosoli ya rugby na nigo bono mwanchu mulgiri ya semia ketane tato etimu yugo sense skuru ya St Mary's Yala yaberege ko ikaransa na koligerelinga Kisi School ekabage gokoli ase gosoli kulenda boniga nigo banyartu ko babako baikora na kubarusia seke minanekyo ise kuligeri chibicha chirege ga sepeche 30 peche 30 na yamo nigo chikoro abanyaruka bagabwa babura aya Yala ne boys Yala boys na Kisi School bari ko bako gosoli ya rugby nabo kuligereliga iganga ki abana obanyartu ko bakorekana gosherekea nabo nigo mwanchu muligereli kera banyartu ko bakubabuga bonige timu ya Yala niyo chikobage gose school ya Yala niyo chikobage ko umerana na Upper Hill ase bachikoba bakogosolia ase chikosoli chiri bakorukanga chia Kenya Second Schools Sports Association mwancho muligere gaseti yoko inyore ko naringe school
Ndakole chigo soli sana. No yena sama tera kwenye twari 17 muraba kadi no tunga aba kisi school. Lakini ndo akabobwire. Mwagatelire. Ndo akatelire. Okay. Abuaro na ungwachira nanga kwa kwa tete. Lakini chigo soli chimo pira ngangwa kana. Okay, ubachumuligelira bokojara koba kwesomera yande naroro kurwa asike minano gi African Cup of Nations esabali yo murai bwense amini murai utenete kyombe gya CAF aselieta Patrice Musebe bunarachi koba kago chicha sense ya Kenya nabo igatebire ngogo saba kokoroki wa maskani na boigo mwanchumuligeliri enachili abage kurwegwa asbagatebanga nigo bono banyara koba bagondora ense ya Morocco nera ya iretege kombe gya African Cup of Nations kubwatekana ne conduct embwa yense ya Senegal wikirabu nche naraye bekirere kando timanye tigo sino bwatekende tete to sose na nje nondo cha sikatuni. Okay. Taite togenda CPG 12 ye gazeti ya The Standard tuligelie katuni ya roro buno mo director ito akukobekira se embeo elio nyar koba gokoranga ngakyumwanchu muligeli ekorekana abwese katuni eyo oyororo ndo che CPG ya 12 no muske orengo. ODM moment 20 ODM, we do not need Ruto, it is Ruto who needs us. Kera alikobaga gukwana aboni goise kuligerelia litunda nigolire asense amo ya muire kobera litunda ya chira seriga ni kobera ose aseria muire kobera kubwate kana litunde li ngoli bwate sifuna nyakali bwate takolira ase broad based Majito murigerera se gazeti ya The Nation page 15 kabere page 17 aigando chena bali abakolikia bakichikura abaikaranste no mwaki kurana ligagu yotebanga voter registration naiga ense mondo china bara yuma chito murigerera batebanga there you go now start doing your maths aigando che setega kwa tete bono elio koligera dianga chikoroko binoculars na igando chilaro bwategeta bune pirongo likari esawe yategwa yako. Okay. Ancho muri kwegure kuligera libali mambe barore future ngayeberete gwikirabu twikiro mwelio bwa ali alese chigazeti nabo kweligerie gazeti yago bwe somera umanya ngikeroro ibitage ne binge biro. Eye na Soko TV uboroso bumugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane ni ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali robo ona wacha gite aya nimeyo obiryo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi. Je, unakusudia kuna sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na uboroso pimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki.
Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho, yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yawo. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchubwe nyoreji spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nimeiga au. Tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe. Totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira wose twakirisi miase namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Mrena nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ensengongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka na boigo gukumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi. Erietariane Lynette Nyambane. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Eye Nensoko TV oboroso w'umuguse. Wanchu muligereri chetere chitai kainye maega yechinsa ibere semambia bono murobeli Nensoko bwakire anda bono lende gaiga twayigoire studio togate abantu bageni bachire bageni abatalire gaiga kagerete mbabugure tiege chokero go chaga igeri tonyara kabato go kwana barabu na mono abageni bane mbwate mbali umanye tamasi abo kwa yamanyire
sama tuko bagochaga iga nimbwata Amos Nyasani igara soka bako kwane kwaburia alio mweli kabisa Mr. Amos ngakibwakire wagire bia agiogendete mbiyande kagima weekend ye yabwate buturubano bonde bonse weekend ye njawate gura ya siasa kidogo ese siasa yes aso mupira oli bwanjete kuna bana boncho mupira oli ya koranga yarenge pero ndo wado buturifu kiagara abantu bali batochandete samariogi abana bali baza nomba round ye tigwarenge biya karoje tali ko bajali kondolia uragara tebe tiombo producer ali mikuru alia egerede to jara ko bagoko gende njenjeyu mulisia agiogendete biyande wakire tabanga weekend yari biya ntoramanyire nkiringa Nyasani na mabwata wachega sana na lazima kwa nilitasa na asore egera manje ko zoera nyumba zoera nyumba akire kwa matebinga kwa beka karabure onyangelige plastic usekyo mupira bado nage kombe mulisia kero gochaka ngobuga era ondi ya Arsenal nebwate kero mulisia gochaka ngobuga ngorunge tigantebe nga umugusi wensia saika mugusi ore nyamiro mugusi ore gusi mugusi ore diaspora ukwandinga bwakire bya nere botambe gotogosegeta nangu mugusi no yuga bigari tiatokorekegari rinde tokini ubonda bwaitu okay ande ntebenga unabe ginkwende binyoroiga onanyora abantu mbare bantite nsoko sana bagotebanga nsoko ero tuwarigereretie nsoko nkoyororo turi mugakoyondo kurukunga John kurwaria ikamu asana secretary kuruku ikamu abantu etinga garo mubwati bensoko mono ngamukwaniri Innocent Onyango mbiya mono sana Mr. John nanjira maiga kuruchiseme che ikamu kamweyo ninchenge ndoro mbiya mono sana twakwana ni wanoko boko tigatogendera bochio mwancho muligeria sema mbia bono kwarori abageni baito asema mbia buna baikira se studio na mange turobere tigo chikoba togosanga asumuroberia nsoko bwakire na nene mono tujara kwa batukuligeria ali abaga korekana sensemelia ya siasa ali aberega korekana sechinsemo iliyo nyara kwa gokomanyanga ninke kegende tumwancho muligeria nta mu producer ito atobekire clip kyo mu governor nyalibo asabe tega gukwana litukulie goronga ntwe mebere twirete Kericho ni 13 elitonyara kwa batuku yaligani ndaete umugwano yomba wawa aruo roboti ruwe county gekara na chiko bomu MC. There were 13 bodies which were supposed to be disposed from Nyamira, and as a government we followed the procedure. We got court orders to dispose those bodies in any public cemetery. We released an officer and a vehicle with 13 bodies, fully compliant, following all the laws. We gave money to be paid to Kericho County, but unfortunately, whoever was given money did not pay to the county. He had an arrangement with a private morgue or a private cemetery where they went and disposed the bodies. The exhumation was done and there were found 33 bodies. As Nyamira, we are not aware of those. If we were aware, we should have sought permission to dispose 33 bodies. The permission of disposing 13 and disposing 33 is the same. So those people were involved from the county of Nyamira to Kericho. I think they are already in custody. Muligeli uno mugavana we county ya Nyamira muske Amos Nyalibo na kwaigura gukwana na bono ntagete turaigwa omo senator bwense Melia ya Kericho county muske Aaron Cheriot nere na rekanete gutwara igendo iguru kunga atayete konyora obutukiboko rwa sobwango eliyo lende banyara ko baba komanyanga ninkikeli kegendere ta senseme yo mwanchu muligeli
mebere yu nigegendete koreta omochando asenseme yu mwancho murigerie asenchire litonyal tokoba tokoigwa chinkwane chigoro chemebere yu ya nyara ko bagekoirwa sechinseme chiri cha Kericho. Hii Kericho yetu wiki kama moja na ambayo imepita tumekuwa kwa taarifa ya habari kwa maneno mbaya sana, na hiyo maneno imetukasirisha sisi kama wakaaji wa Kericho, kwamba mtu anaweza chukua mili ambaye imefariki na akuje kuweka hapa Kericho. Sasa ikiripotiwa ile jina mzuri, Kericho ilikuwa inajulikana kwa mambo mzuri, chai mzuri, mvua, afya na maneno mzuri. Siku hizi ukisikia Kericho kwa news inasemekana makaburi. Hiyo maneno waziri, sisi hatujafurahia. Ningependa tafadhali ukweli ijulikane. Sitaki watu wangu wa Kericho wakitembea kule katika taifa la Kenya wanaonekana ni kama hao ndio wanaficha watu ambao wameuliwa katika njia ambaye haieleweki. Ningependa nikuombe, kwa sababu uko hapa Kericho siku ya leo, tafadhali uchunguzi ichukuliwe kwa njia ya haraka sana, ili taifa la Kenya lipate kujua ukweli na wajue kwamba Kericho ni pahali pa amani. Sisi hatushiriki maovu yoyote. Sisi ni watu wacha Mungu. Hakuna siku tunaweza pangia mtu yoyote maovu. Lakini ile imenisumbua, unajua mimi ni kiongozi pia. Mbona viongozi, sababu wakati maneno hii ilitokea ilisemekana ni county government ya Nyamira ambaye ilikuwa imeomba leseni uweze kuweka watu wale pale makaburini. Kuna watu wawili ningependa kukosoa waziri hata kabla uchunguzi hujakamilika. Ya kwanza, hiyo cemetery ambayo inaitwa makuburini si ya serikali, ni ya institution ambayo inaitwa NCCK, na mpaka kwa sasa hawajaongea kusema chochote. Surely kwa nini wanakubali sisi watu wa Kericho tubebeshwe mzigo ambaye si yetu? Sisi hatujui inaitana nini na sisi. Wangekuwa wameongea waseme hii ni facility yetu, huwa tunafanya hivi na hivi, kama ni mfanyikazi alikosea waseme hivyo ndio iweze kujulikana. Ya pili, Nyamira County iko na viongozi pia. Nafikiri wako na governor, wako na senator, wako na wajumbe, wale wanasimamia maneno ile inaendelea. Tangu tuone ile barua tu ambayo ilikuwa inazunguka kwa internet, sijasikia viongozi wa Nyamira wakisema kitu yoyote kuhusu maneno ile ilitokea. Ingekuwa vizuri waongee, ndio sisi watu wa Kericho tukae kama roho yetu imetulia kidogo. Kwa sababu as we sit here today, mtu yoyote akijiintroduce aseme mimi natoka Kericho, watu wanatuona ni kama tunatoka makaburini. Na hiyo si sifa yetu. Kwa hivyo waziri, tafadhali utuondolee hiyo jina mbaya. Hakikisha uchunguzi umefanyika na wale ambao wanaendesha ile facility wawajibike na waseme ni nani walikuwa wameruhusu kuweka miili ya watu pale, ili watu wa Kericho jina yao ibakie ikiwa safi. Wanchumulili kwegule chinkwane cho no maseneta we county ya Kericho ekera arekororeka bwa tubututukanunga bali bakubwatani walitangani gwete mebere iyo achete gutugutua cemetery eri gotebekana ere private facility na boigo ria kabera gatebanga uborai bwe county ya Nyamira bunyara kwa bagosoka na gukwana twarorendo mugavana na kwanete chakere Mr. Hassan. Yes. Aiga Nyamira seito certified nige ntomo gavana ira nireti biyamano moske innocent ringana ria emebere y'abantu basirete Nyamira bari guchia gutugutua gusekoeniwa. I think tiganta njakasa gotebanga litangani okoeni abantu basirire batamanyiri ne gento kere kawaida, yani ngiri gento kia gukumia lakini procedure na korataki nero ng'abantu abango ngutangasirwa bari e public tafadhali onye mwasireti omonto motamaiti asare ase emochori ya Nyamira ntobwata abantu banganaiga maybe circumstances buna banyoretwe abandi nabona Nairobi aiga okonyora almost kera rituko ori singo pikira abantu kurwa chipara batu bamwe ne accident bari chigari chikotuoma gose chipigipigi you know okuo muntu itamanyiri asakoreteki asare ngekurwa abandi bagocheki gose mbagwata none bibande muko kwanyora tabwatike bande abandi bagenda bapiki guru chinyomba maybe akwerete nyomba bweka igangendete ibintu bine bigo bayirwa mocheri and then a process ya DNA ya chaya korwa abandi mbare process yo konyora maybe ose singe cyo gusareka imibere yabo bobe
etari konyara ko identify naro cho mwana ndagasira seitaria imitinye kaira sireta akuri gwatari gotoka lakini finally ekero akora tue a DNA akora karanyo rotu mubere konyo turasalika mono mbanya ari tukumulinki kuchese kibande kiaya mo especially kare biarebi bitarasalika mbanya ari tukumulinki kuchese kibande kiaya so then bakanyara kwa able o communicate go changa ringani liga kora liga mwario bono kero konyora nga abantu aba abanyene baburire pi is when a government institution eko kore process yo kogenda kotini ekoti yaba ribaga yo kobeka on notice mangana yabe kwendese notice mangana yatangazwa aiwa matuko gete amatuka yiga kohera muntu tacheti forward gocha go claim so then ekoti baira na I think baira ni report ekoti yaba longa bano gachimo koreki achimo dispose emebereyo erinde emocherite gotwara backlog osemebere menge yakora ribagano n'abantu baria bako gachororo bakora kipabo rwase bakobera bono ringaniriria Nyamira na communication yo mugabana number 1 tigante bengo mugabana nabete ineptitude you know can I say mugabana nabete a bit irresponsible because ringaniriga sari soka engana ya Nyamira gakwanekana Nyamira ne institution is a government institution. Honestly, somebody needed to have given a proper explanation. Lakini dingane ligakwana Kericho, Nyamira gakwanwa, nobody from Nyamira onago come out at be a public that this is exactly what we did. You know Nyamira ya bwana okubwanga ki Nyamira netabu atia common communication department. Nyamira ya went to come out irangerie media every account to account exactly on what they did and how emebere ya karatek nyegetabu finally umugabana igagocha gutoka asato getabu ate function chiaye because corona ro chingo mugabana nabu ate egento gie chama yaye then engano mugabana aruete it was not like giving a special report to the public oninki ya kortaki ya korekata siringaneri elineri swali umuriki amobore tinga ki amangana ari ndaro yembebere ngaki arenge ngamangana ari yembebere ngatuwa yeto monto chibesa ngakagenda ngabona ntumebere ntatini twahirete ngana nditurete mugaso ngase bachite kurwe 20 I am sorry umugabana no yone no abantu abamotore but this one we call him out namba ya kabere igen tungiro mugabana abwatete akwanete ka tika kindangaratie wait a minute ngakito godiri na public resources eneli swali rina na sana okay just a minute my brother eneli swali rina na sana umugabano Nyamira abwente ko come out yani igo chibesa chia serikali chia Nyamira negento monta kurusi na chibesa choko ngende tinga o amosi ngagenda na chibesa echo twakoboereire irane mebere yo ogenda otugute yani there is no there is no proper procedure alafu no ni gari ese bale kogenda ko nyemebere ye so meaning yo montago chago tabinga nimbate mebere gaiga tinta tigutumia rite bitondo nimbate mebere gaiga ire ngogo chacha yo mogokora ki gotuguta ngabona nimbate 30 erinde tuchake ko negotiate gati yanko ya 15 na njenki bu 15 I mean do you want to tell me Nyamira tabu atigo se institution ye mbabu atie a proper procedure yo go transfer chibesa for proper accountability so does it mean chibesa chirichi atie to go tumeka ko nyemebere maybe yenye chikoba 20,000 ase mochori ekwende makaburi ya wakanwa so no ntabingo montrata kati advantage ya karusi 200,000 obo tutukanubora asa mangana yo gutumeka public resources asense me na ndege ndeke yo ya kamete oturumo gavana bwe kwa manyana that financial management ase account ya Nyamira actually nganga chibesa cha Nyamira na macha kugurirwe gatonga we kwa kwanire yakagera ndochego kwa kegenda at least you have picked ibintu biri byalinge binene kuri ase speech yo mugavana nabo igo kwa kwanire na mass graves go yambire kororekana neye mo yabarentu egerere ndi mebere kabikwe mengi Mr. Amos ande namo jigoteba nga chibesa njiri muno ora endorusi chibesa Amos garinja
Gandu mun example. Bese njirangikera. Naenda mosita karo na besa cia bararire. Bono nje ndakebeke nga kiserikali yani kiserikali ya Kenya mwete innocent Kenya yegwa kiserikali ya 48 national AM nechi 40 na ibere nechi county so Nyamira na national government kiserikali chibere no mugwekano bwe kiserikali kitali gukumigoro yobugima bwa mwanya bantu sengencho njege ndinale oje ku expect ngelinga kanga national government na Nyamira ba langiri mu oseba langiri none media especially ko address ya mangana ye mebereri ya Nyamira kiagera njerete yo serikali ya Nyamira none njira nyali bari gukebeka nyali bono mugabana njira ari gukebeka asif yani tali concert yani eremebera aruete chikutugutwa igo yarenge meberere nga batebete 13 yani ere oikera bote banganje naruete mebere 13 yokorera abo lakini emebere yatogete tinde kiraria igo yarenge 33 33 kanga chiserikali chiwere nchiroche naki abo maene mebere yende ne yabantu gete babwate family abantu baruete chinga chiabo abantu maybe barenge chi bread winner gose barenge abaligeria bechi family chiabo bono chiratoke chikoraranja esengenjo gose abantu abana babo basirire gari batindikirwa se enjera yo gututukano kanga chiserikali echi chiabekire litukensemo chigoteba nkogenda chiri gukwana mangana amangana yemebere kiagera buri n'ubugima bw'abantu butari accounted for abantu batamayitinga emebere yende nga yiruete egento kende ngeringa chiserikali chiaito bono ere gesieke be serikali ya Nyamira ya soire ese egonde y'iserikali chitariko kumiegoro y'ubugima bwa mwanya abantu egenda abantu bakenya barabo boere mono ngeringa esa matuka magega abantu nabo bagutuka baitire kiara muna bono autopsy ngote bayarenge nga gose abantu bari bagocheki emebere nga nakikwete naki makweli anyorere umuntu batebete nga emebere nde nebwate chinchari gose nebwate chingoma chintindi chitamanyikane tinga nga chiaruete sengencho history te yonga yabanda abaruete koru so egento kanga nje magoso ndarusia serikali ya Nyamira gose kiagera musikenya liwe gara hotabanga chibesa gete chiaruete o chibeka chaba gose nelifu sarasini na mbiri elifu sarasini na mbiri egaro tubwata abana bare Nyamira batara kana school fees yani no yale ko bajiri bubere sengenjo jiri che public chiri che abana inchi njibone dikoro kuonga ne chibesa chinke lakini esengenjo chiserikali chiabono chiarorekanire chibwate botutukanu bw'abantu gukwa otebakaninga bantu bete bakure muna bono kungu mugutana no renga segeta bantu bete bakubabere lakini nali gokwende ground kwanyora journalist gosabaliki bari barenge ground bate banga yaya intwe muna baliki ntwaro remebere ngana iga so ande yake emebere nereye nane unonyorete nonyene abantu bakenya bakwirire gise magoko ya basikali so ebintu munebi kanga ngo account torenga bugima bwasira asegete nande nereye bono ngikeragere abantu bagende batindeke emebere wetani eliera accounted for egento keragere ngerina ki igo maybe egento ngerege kubiswa segete bose abantu gete bakaenda bakakorobo tutukanu asegete abantu gete bagaitu bare extra bare kubisira ni bugabo haya abera toke bataitiri abera toke nga nemeberende ya with another facility bakabeka so bugamo egera bagikubalerwa muntabe kumubuko egento ubu ebibyonso ubu no bubo tutukanu nare goteba bore nabo ncherete yo muntara akwe abekwe guchiari atariko teba kana ngoyo ngayare ngo etaitiri mondo gura makweli yo machoko ako baruya bwe kwerende tinde kuna maskani na abantu bakore kwende so ese obumaene mbolinga serikali ya Nyamira ne serikali ya national mbabu atomosigo bwo kweresa bakenya nga emebere liende nga yarwete
wancho mulili na chichi chinkwa na chabara ibalindira barabwa se studio sema biabono kubwatekana ningani ye county ya Nyamira na ekubwatani gwese mebireli ya chete asenseme ya Kericho na buna kwego mugavana yaragotebanga nemebere 13 baireta asenseme yo na nde UND ya tebekanete gotoka ore 20 barabumba abuligwa abangaba babuligwe bayererenga yi ekurwera rakuru wancho muligina bogonyara kubago kwa na intugo chaga igase studio namba itogere 0788666663 enere namba ito kera chinga gichikire ntoko alibaga kurende ntagete mu director ito aratobekera clip chi angeberiga tatabeke clip ntangani yomoske Edwin Sifuna asagoteba re takoba omozo likyo monene bwa omoske tigandara tebo Buru Odinga na boigo ase omwana Raila Amolo Odinga Winnie Odinga na yaranya tukabaga gukwana kera balbuga tegende kunga special delegates convention mwancho muri lichinse mu kiri cya Jamhuri grounds. Oburu tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity. After Baba Raila Amolo Odinga, you characters don't deserve me. I will say this without fear or fail. ODM that brings all these people on board. These stories that I'm saying reflect the struggles of millions of people in this country. When we talk about the new ODM that we envision, we want a party that opens doors and not closes them. We want a leadership that listens to our concerns and acts on our ideas. We want participation as young people that extends beyond rallies. We want to be involved and our voices shape decisions and negotiations. We want a decentralized power, empowering our branches and our grassroots. We want to revamp our youth league into a platform where young people can join to shape and share policy. We want to hold our leaders accountable. We want a new ODM. As I stand here from Nairobi, and thank you to Nairobi for always standing with me, I don't underplay the victims of this Maandamano. We cannot overlook that reality. We cannot be a party that does not care about the struggles that we have come through. We want a new ODM. So I want to stand here and state clearly, the new ODM must be tool to work for young people. Our systems must work for our young people. Our young people are demanding their rightful space on this table. I say this with the utmost humility because we must create space for these people instead of only calling them when we want them to shout. Wancho muligeli kwegule chinkwa na ibere narabeke eyo moske Edwin Sifuna asaga tebere takoba omo secretary general so mulike monene bwe ekiama kia gokoragwa no Buru Odinga nabo igo kwegule enkwana ya Winnie Odinga kerekera ntasensemeyo na namona asaga tebanga chinga kichikire abasai kwa ulibaga tigandara chaka enkwaneye kurwa ase omoske Amos rero guchaka kuri mwino ikigocha Amos. Yes. Inki Sifuna tagete Sifuna nere inche kubwathikana na inche nabwatiri ODM na ibwatiri buya kurwa kara ya betere registered ODM ya betere registered 2005 karo ODM ya renge muchakano gweli karo ilibaranda ya renge ya 2005 ya renge nga litunda nilitoke litunda n'abantu bari gupinga katiba yenga kiyeywe ya renge ya kurunga Kilifi draft ya renge korao na Simeon ya chae ne timu ya Kibaki ne abantu bandi na litoke na lili ya renge yes ingakielia na litunda no so oboroso bwa ODM bwa renge defiance yani botambe goika ODM ya renge ya chagetwe muna negendo kya renge gopinga ingakielia kyagerekero wete ose yabwetwe litunda lya ira victory nalio ODM ya registered mune chama mune movement lakini yabwate chama jinde ime muna
KANU yarenga opposition ngakieyu so oja igari oka ODM ya very defiant na igeko era ODM ere popular kera oge ntwe ya serikali serikali ODM nero yarenge chama igoteba ngagari amagosa beire goja so inje ndo chenga Edwin Sifuna nero ndetha ko mufano we boroso bwa ODM Edwin Sifuna na basani baye babore no rengo isikurigeri korua ngikera tatorenge kwende koru moyare president orengo na renge mutangani kwegento gikoro kunkiare korunga mageusi 1992 gotira igo barenge gotebanga wega to change mune borai bogo korwa so omosike Edwin Sifuna abantu bali bakororanga serikali mbuye genderete nao bakororanga na bwata mugoso lakini bali babwatati oboroso bwa ODM na opposition politics Edwin Sifuna nero mo fano muya bwa opposition ya Kenya lero iga Edwin Sifuna inse gotebanga Oburu no muntu muya na korire gasi na Oburu na ande na nchire nonye William Ruto igogera basiko mininga Edwin Sifuna bo kwerende ya yege koera relevance ya yege koera so relevance yakulika epareye Edwin Sifuna kubwatia nera abakenya bange baratake ko abakenya be miaka yaye go chance nero baratake kubwati na bantu bande bonse baroche amagoso serikali yakorire okay as for mwana Winnie ngomorera mabera manene because Winnie genyorira sata wene tikoba na ande innocent usikurigereria siasa ya Kenya bono iga alie sabantu bali ba kogenda ese timu iri Oburu ekogenda guchia babo Gladys Wange se bakogenda guchia oisikurigereria nonye no burai bwabo muna bole ali nese bagokorera burai muna bono tinyegene tingo Oburu Odinga twesikomo menta na ande miaka ende 12 bantu mono na barabo murai bukura ekeombegete lakini aliwone sebale obagenderete kogenda gucheso moiso wo burai bwabo Winnie Odinga sengenjo speech mbora jarengebere Winnie Odinga sengenje nyorira arese sense media kwali gutegera no speech yae igate banga igoika ODM tolete ODM inyia ODM kolete ODM inyia tali okogenda tukore just amurete inyia mokorete boroso gosobora yoboke boya wo kogendereria ODM na ande gate banga ekero tokoreta ODM enye goika torete ekegorie geke SMS tebanga tokobarangeria ekero tokobarangeria baje gwakerio okay ngitate kwira na sore Hassan ntate nkubuliri buli tangani ise kurigereria Linda mwana inche kera babwa tumuyegobo chikara chia orange nchirolekane timono kiro muntu gachete njire yaboyetie lakini ogenda Jamhuri grounds okora litunda lieboyeti burunge unalibwenete kweboya nanda barai babwate litukirio mochoko monene aiga bamachitiko babagocherera banyora libagali wikefeniu ekero kurigeli chi speech chibere chiarwe tworo na baraibo kero muntu nakwanete yaye nore convincing aboniga Oburu Odinga twise kurigeli no na barai mbere bakagire ko be side ya Sifuna bakarorekana bale NDC SDC special delegates conference convention Elia Lengali bakarorekana kogendoro omugaka Oburu Odinga gabekireri icho asobwamo na Winnie ga kanyiru bone njira no ne speech ya yale korekana ngise kogenda se tima dinari goro tanyore gaseti ya standard ya igoro na roche of course mbaru eteri joinda eli bari gukwanira igoro ya expenditure na bintu binde no nya Daily Nation yabwate some pages igoro igaseti na wanda de kosegeta omo tegarari gosomurigari we TV yega ya soko agenda aliye gaseti ya standard ya igoro Jumapili ya bua togo choroko na nebigicha igoro ya event area ya SDC ya rengaria Jamhuri grounds ya bua tase Oburu akobekerwa akaki monwa neri tunda linene lakini asiri tunde likabandikwa ebigicha ya Oburu akobekerwa akaki monwa no musike ole president ye country yeyo asoko boko woko beyande iguru iga bakabeka 100 million lakini eli graphics graphics yes yeah
mono kingotenga ki na bira beta bechi picha ya kena lakini bachorete yes aiga se babegete 100 million bakabeke saka 100 million bakamanya kubeka ekalikacha gose ngakinda tebe umuntu nabateti kuri ekengongino lakini ekengongino just a minute niliswali kwa mboli byangena nilie bakabeka ekengongino kia umurai wense asa 100 million irige isiko ya yasi nini bakamanya kubeka chinchira abantu bari batendetie event area chinchira kiro umuntu akorete akanetwe korengana niriguriria ya umuntu urenge kurwa luo Nyanza igo bare kwa 30,000 aba Western igari 25 aba Nairobi ke kaba bare kwa guchiri buirenga inya bono ekero ukurigereria kwamanya konyoranga umuntu yokurukwa Oburu Odinga abantu abarenge kuraga ari ase SDC barenge fully barenge fully uniformed ego pia t-shirt nonye ne rongine sikati byose bibyari orange paka none bikoto byari orange barorere bono okorenga rinkororo abantu ari amange mbarueti as a delegation chiri chokaraki chikuru because nkiaba na county chinde konyora njira koro bacheri rinde chinyorete correct delegates obuna bo mane ba mangana ODM konyora county chiri chitara koro bacheri rinde banyore the correct type of delegates and then imbara kama out but to explain liga ki county chiri konyora chitara koro bacheri igo toirete chi delegate chichi chinkuru bono lingana ndiro aiga sem street ligo tebanga igo basangiria abantu ku Nairobi gaiga bakagenda bakakora bakabeka garia barorekana ngambu yabare erinde bakorere egento kia lakini ekero gukwanira gusangiria abantu ku street ntware ujede hu and hu bari barayi bari bwata marieta bo ODM bamanyikana sama tukamange I mean bono you see a population area yale komeki guna barayi baru bisobiasi nganko babare ngoro innocent yugago genderera muske Hassan Gera no muske ugonda gete tomo aliwaga yokokwana lakini umurigere dinere goikamanyenga Hassan tako wekera ODM maximaya sengenjo no muntu Jubilee tutarekaga bumbuya chetiri gokana kwa base Jubilee tutarekaga bumbuya riboti yake ni kwambuya kwegure sepa yago bure yaro kali bono jokwende abantu baria bagakora bakamenya goichori kugaria element ye chibesa yabere consistent nekiumbeke gikurukunga ODM insi yoborayibwa omugako Oburu chi uniform ne chibesa negento kiabere consistent na ndegento egento kende ke kororekana gegukumia nkeringa chibesa chinchiri kurwa ase biganja bya ODM chibesa chichi kororekana kurwa asama boko arisiko ya ODM umanya moja bono Amos Amini Hassan yes. bete gazeti ya The Stand Daily Nation yabwatenga mosoyo mu yusigit tabasa gwasioligwa igakwane tene Daily Nation yakabatebya chibese jijire drone ku covers chia ODM bado anda gateba chia tumigete 40 million bado 40 million is not pocket ngiyeba rokorengera linga bado yeba rokorengera linga chibese egento ranko ira position inkoira ngeringa ekoti nebegete Stifuna bado gose ya muirani bado una secretary general era na ateba linde ganga tana go sign besa kurwa se ekiganja ya ODM na ndo isu komanyanga baka buna turiga bado secretary general ya ODM nimo Sifuna ekero gukwana kwa kuratika sinini because kwa tebire Sifuna yes ne signatory yale bwe kiama kia ODM lakini taliye must sign signatory nona no manyete ekero tuli se byombe muri abantu batano mwatebo mu treasurer nero le must sign no mu treasurer no ali bona abwo reasoning ya otoko yanjerana bona to the details abona kogenda nse mono what we know ngeringa ki a function ya ODM ya korete teri synonymous na ODM iri tokorete ki tomanyete ODM yenenga ewatoka bako boisiko uko yebekera chinguru alafu innocent ngo ntangana na muri go nsiri guru asa ndrata te gogo kwana baro otewa na ndiri koronga mese y'abantu baguru rwantangirane omwa subati okurukunga Winnie Odinga amatuko amagega muna tatu mwabasira muna bakorere mikutano ya ODM igarorekana kuira trajectory go century ya tatu mwabo ya defiance yo gukwana mangana akogenda muno mwananchi bono oikire mamu mwabo irwe mirimo
ikabe moment twaganyirite sana nga omwana uyu nga kiaragenderere guchimutwe ngukani bari mamungu abataire mireme yirinde ODM etigari obusira buri bwaye lakini mamungu abakaire miremo okwira kwemeremo kwa mamungu abo omwana uyu akarorekana egeteseni kama TV akaburirwa maswali akamawatanga mamungu abo nabwate right yogochora ubugima bunakoreki bunaragani gochora ataba akarorekana kwa baigaba ata balance tata itiko very clear wono ichuma ngandugeri ichuma gyakorekana ichuma yabe ta divining moment ya sare igarenga ariga chiete amangana na chisarakasi nchiri cyakorekana te town yaiga chikabanga chiamo front ringa chikobe deputy party leader ngoko represent ya issues na region ya Nairobi lakini akaroba genda taria issue iri yarenga semesa akamanya kwa ndagari kera tuli bagaga kwana omuberoye igokoranga no uringa asumukutano lakini enkoro yaye nebire no gukwana kwa ene chinkwana chiaye igo chiare kororekana gukwana chinkwana chiria cyokobeka ODM ase pari ya korataki egane irikoba epara yo kuburia maswali epara yo koba inclusive epara yo kwimukia abantu abake epara yo kororekana nga abantu abake mbatumika asa mandamanoka baumia na ndi bakoraki batigugo whereas abantu abara baraibe chama barabwo bakoragira buya bakuri mugati wakire blue band so na wonta tegotebanga asekirete goikira bono iga omusubati Raila Odinga kurugunga Winnie Odinga igara asubukorekanu igara ase amatabagekania tamaiti asaka koraki asako gena okay innocent tara kore kwende nataka gotebanga sengenjo TV yegere erigere iri n'abantu abange baranyore bayikira nekero asania gotebanga nonye niga ese studio y'abantu mbere bakanire bamutangirane nabona ari oja gotebanga umurigereria nawe nete ko asani nawe nete ko beka buya terorekana nga asani ga gukwana kende gionsie munatagete kiagera akara asani yago tabanga none studio ga abantu mbere bakanire bamutangirane igo ge minute nga ninje naye kiara ni tutora free thought aina magoso lakini nande asani ni nje no nyene kero mate otokorigereria ODM eri korwa setore taringe bintu binde ndo bimanyete mono asani na goikanchera nenga ODM no nyebwa tariberera munarire sai nero yoke chama yachire bayana yachire mugaso kobeka NDC no na abantu bari defiant bawo Edwin Sifuna bachiro mugutano bakorire whatever they want echama yasa ninjanya gukora no nyene mugutano gwe chidelegate andonsi esobwamo Jubilee esobwamo igamutebenga mwale tere chidelegate kurwasigete mwachire direga mwachibekirega lakini nebwate chibesa echama yasa nimbanya kuoro kiba Kenya muna batumiri chibesa chiabo kieresha yabo nimanyire nenene lakini igo tiringo tarigo ngenda yani kworo kingasa ni nawe nete ko wajibika kidogo tako rutamangana na no muntu wa maskani na no mwana siasa togenda busi wana kararora igo temine tinga ODM mbuya yatumite chibesa igo temine tinga chibesa chiri ODM yatumite ne cha ODM lakini asa nare tegendo getega eki yake nga Edwin Sifuna nenjerare otebire ngatanya go sign pesa gisoke ngeta ikayemo konyere igo lakini richi kongo tebarire ngano no monto yo mo individual umusani we chama na bagurusi chibesa saponse mugutano we chama go se activity ye chama magosa tayo ntagete kwira ntagete basa kwa egatie no kwiranirania lingana ndi ntagete tubeke sekirenga kera tukurigeria special delegates conference ya convention ya korekanete SDC ya korekanete Jamhuri Grounds yabwate kirenga kiaye nkilinga ki mabagana arare se party atakire ko ba field abande mbale bale ko babakurusiwa asebirogo oligerelie convention yende ya korekanete gaiga mu fungamano ikirenga kiaye paka bono igana bugira gosinye ko manyankirege kiarengi kwa dei react esenyenchi bali babwate SDC ose nabarabu conveniently ngi bare go communicate because up to this time nabugo sinyunga ningi kiale ngoro ngo bande libaga munyara ko bamukwirane lya sense meyo kole nentagete torategerera a clip kyo muskyo buru Odinga naboigo totegerera umungwano yomo ogurgo musho 1 hour of course no yege kerege street to yunkia kwa netegera mumanye kuba mukwirane
a small one. We are going to negotiate and we are going to form a technical team to start the negotiations, and we are not going to be like other people are saying that ODM is bought. Is bought by who? At my age, can somebody buy me? Will you buy me with how much? So Orango, Sifuna, Babu Wino, kama mkuna seas, kanjibas, mutaki maendeleo, ifanyike Luo-Nyanza, sisi mwenye tunaheshimu, hata sisi ni Oburu peke yake. Tunaheshimu Oburu peke yake. Hata sisi Oburu peke yake. Jana tulinda. Venye mutaki kuongozwa, hata sisi tumekataa. Lazima mheshimu Oburu kwanza, ndio hata sisi mtuongoze. Wewe ndio unaongozwa. Wewe ni nani unaongozwa? Kama nani aliongozwa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Oburu akisema left. Sababu nene nabeka clip ekibere. Ese koligerelia buna nababoliri. Abamba bwatekirenga. Ese koligerelia Simbarat bakaba confirmed koba deputy party leaders. Of course ningi cheneli boliri ndeli yakabere later on ikoboli structure studio muna chikorekana. Abamba bwatekirenga. Ososi na ruseti bwekerogo kerabole tu montoko mo propose oyoko mo second. Ababande balengwe ufungamano up to this time ikirenga kiabamos kwa Kenya. Ese siasa bagotebanga political optics. Oika Edwin Sifuna ne timu ya bale kolekana bagwate gendo bagokora bali BC bali oika bali ko pass message. Eso mo Kenya. Ekero bali bajite baga confirm ebintu biri ba confirm etinya lebe nini bakarusio ye bali ko Rusia. No sakoli lenjera ODM yakorete NDC eli ekwende SDC eli yabo. Igo yarenge yani ebekire nchera monda agotere note abanganje na secondary nyalebe njale koba bumaene nga osostari gutwara yo yakorete bo by design nga momo sekondi kiara mutamo sekondati gakonyora ngatabuga jese kwenda lakini ndaitoligereri innocent ene reta biembe ye byama bya siasa ekatiba ya ODM nebegete structure egende ekogera nonye ne Edwin Sifuna babwato bomwenu borengenjeria ekero Edwin Sifuna agoteba nga injeting koba secretary general ya Oburu ando begete go bya ODM na ando le member ya ODM ndogone tikuligeri gototebe nga necheche igo gentunkero igo nabwate genda bwatete ese ngenjo sikuligereria nonye ne SDC ekere korangirigwa ye chama katiba ye chama ya ODM twanyerorire nande nere kerase nabo kero omonto akoyerora omonto naro wenete kurangeria SDC omonto wenete koirangeria iga kobe secretary general ekera secretary general etari kurangeria ekatiberia gegoteba nga wenete ko delegate awenete gotebia omonto nga waone sengenjo sababu ene timbwati capacity yo kurangeria igo igemine tiga eselichiko NDC ekwenda SDC eli akoretwaria igeta tebekiria sogoro sobweri chiko buya na ikiara kogera none Edwin Sifuna ale no bosibo yani ale ne chinguru cyo gotebanga leta akoba kintu keria secondly oise koligere nonya na ikiara na gotebiriringa chibesa chiarane ti SDC eli na bachiara ko banchiru aseke ganje gya ODM directly lakini temine tinga chibesa chichia chete gukorega siriri gari njiaru etasegete na nde njiaru etokubwatikana ne lichiko munalire lakini bono ngo kworokiga ODM igeganyete igente no mwerio ye because in change rankorora kurusiko Mwelio Sifuna oso mweli we chama enjera nkoligeri kurusiko innocent epati yabwate 3000 delegates epati yabwate structures chia echions ngakyuko yetebo mwelio inje tindo jigo senja bwate structures chia echions kiagera secretary general na very large component y'abantu bako but boni gamba bwate ebo secretary general ntenenera na ndo ise koligeria Catherine Omayo
igakabeire mu deputy secretary general Sifuna so barabu bamwele vetri uyu tatageti otebire tali bono pato bono innocent ndengo kwaro kingeri ngamba mo secretary general mo deputy secretary general kubwate kana lichikolere gatali elevated kiara none gara barenge SDC mbaru Sifuna no bamutigete baganyete bara resolve intano egento gekogera resolution mechanism egento gekogera ODM yakore tegento keringeringa asobo maene oisukuri egento ke bali kuru Sifuna igoro ngikiare ko barero bado bali kutoka bale seke gambero bago cheki kwerende lakini Sifuna kubwate kana nenjera arengi gukwana na kubwate nerijiko igokoranga SDC erinja bwate koira nande toyikwane SDC ntagete toira ne ufungamano otobye korro totebye kirenga engwa kiro chenki ale ngorro apart from kotebanga na intutu achiraiga ekirenga kia ufungamano ngekiragate because ekero ekiombe kio ODM elierendere na serikali wadono no ODM ya serikali ODM ya serikali kerera ngiriti aria aba bande no ODM bali abona ubara ODM yenyene by the way no bakibara ODM ekiraba tabuga timu treasurer ekiraba babuga tu mo secretary general bwika ingo actually ase chama ne katiba ye chama eria omuntu ore enkore kerenene ose foundation ya nana se chama but tigadara kubulia watu bori swali tigatoira ne innocent omuntu kokwanere chama na secretary ni amosiko chole asan ntete ekero kwireneria kubuliga manyete ege kombe kibuna kirega kibwato muhimu lakini ya machari imenabwate na muhimu ngagitoko tebe secretary general koba ere paramount ise party kubwe party leader koboro negative waba deputy baroro nabantu bande koboro isora about katiba ye chama na inde nonyene kero mugaka Raila Amolo Odinga arenge moyo kwarorire every other time gagotebanga omuntu romonageri bwe chama Sifuna omuntu romono ogukwana magana ye chama na secretary general unfortunately bono aiga magana yigari kwetani okobua waito yakogera okobua chame katiba ye chame tomo secretary general abuno okwaga chukwa korata kikoberate so this is why omusiko ya gotebinga egento yakore kanete gari ya jamhuri shogira ndo gosenga yari bana sine yara osikumo ino gara ngatarudi egento yakore kanete jamhuri yani abari nabantu konyora ba tarire barosire barangira ne dia shere just a minute because oyobuye komanyira batega asani yaya nere biko urure gotebanga okurangirira nikuri kwarangiranitie kore isiko ya magacho erichiko yes so ekara mukurangira nikuri isiko ya magacho erichiko mugakomitunga kitogoteba so togotanga bana bantu bangi go celebrate ebintu byabo bali go celebrate bamanyete actually rero iga umuntu abe ose civil society are very serious to hold ODM into account egento kiri bakorete garia egokiare ngana arande void because ingekoriri within the confines of the party structures bono oyorengege gufungamano okurukunga Edwin Sifuna secretary general egentata gete wa chief ngeringa ki barimba kore gento garia kerole kanenga nera taringande kuba contradict matabona ekora kuba contradict then o abantu e option yokorigeringa ki asabanta barakabere ningo kwamba korekana obwatu musimamo okurwanirire chama bono bariane ngiko batiga Edwin yabere nyumba nera bari kuri TV abantu no mo Kenya okawaida igo bakoranga omuntu kurukunga oyonde Sifuna o bono wake unse lakini for him also osoka ayanda ngega mwenu ufungamano ya kichori gere chimita emeronge tatu kuru yes toberete ufungamano garia na taba Kenya opportunity yo kuri ringa ki omumuro no maremu omumuro yo bado igatenerete chi principles chiria Raila Omolo akarataki amwegeretie omanya gocha sinto ya kabere na iwete kuru ase ball mwangi marogoba na ndinga karanga na kene na kamura kandi ga kurukunga geto president gaucho ngagetebete Raila igarenge a complex politician ocreated every sector of you know yabantu baye Raila igabwata abantu baria akoira produce ya baba Gladys Wanga bakukora negotiation baramo boronge lakini naende boli mwangi gatebanga Raila agakirietie a section ya Sifuna na baba gaucho
bako exit strategy ni kesi ambayo iwanana abana bari baka communicate very hard it can easily turn back to this finally igen tonkera iga kia delegates to try iwana mwata birenga igona teba nagenda isikuria sanse igoro heji delegate che ODM but onye gen tonkera getabwa tiumu baro negen to get delegate che ODM che ri mo ino gaje and that's when got teba che studio street liga ekero barenge Kisii County bari go celebrate ODM at 20th Kisii County chidelegate chinirenga chire simbaraki agateba nga iga droete chidelegate 3000 in Kisii County naende agateba ne delegate chia Kisii chioka wono rera abantu delegates ba national ngakina ndeba gukora kwa 3000 okay kora nini manyete mbuya tobeke sekirenga ntogo chaka go togia mauga tutaratogia umuturi ubugulitia mauga mwatebire buya sana mu NCP na agreement nga mo secretary general gabwate chinguru but in another way kwa attribute ngwana ya Paul Mwangi mu wakili Raila nandi ninye bwatali na evegeteni line echi ko bageko gosori nga umugaka Raila na bwate strategy yogo soa no gosoka sen organization buna Paul Mwangi atebete Raila ni ngurenge talenge secretary general Raila garenge party leader yes at this time wekero gotegerera omungwano kuru kwa nabe ko moshi wanawa of course nabaro nabana inchi bakuru birengera byabo egento bago tebangelinga aba bakuru kubabo sifuna what deliberately ba orokiri gochesa umurayo kuru ko Buru Odinga no gotataka koragwa bono ndenda bakigangira ndiga kyamosi bono a problem sifuna bwate nabantu bari bagupinga ODM ya serikali dichikorie chama ODM ya serikali nyanchere nyegene ngano ntugwato ODM yani nyanchere nchimuna Hassan nyegene nga ODM ya serikali nero na ODM ya bananchi na koroteki nero roro ODM bono gochire chinyinge bono a problem wenene ne chinchira umurayo kurukungo Buru Odinga asoheta soborai okay asogo soborai no ntagetoiranerie Mr. Mos twaligerere treat kuligoro aminiria ichuma tokora bago confirm chi deputy umayo garenge deputy ya Sifuna abanda bango of course bamanyete bawote abaji deputy njiri komanyekana role yeji deputy ese kiama kia ODM niririe onyamba go succeed because yekeroro mwalimu omokonyi wota kire chinga kie chimoja ko mwalimu omanene obo tutukanu mboro ese borai bwa ODM muna abantu bako elevated kiaro chikoligereria nonya konye ere system nga kyagara deputy ekorkuge principal assistant in the event ye mokubwata iyo oliga gosuka konye ndirio mochoko kogende ngenje yukanga Oburu taliere party leader kyara ji deputy nchiare ngo kyara ire karora irasira kanga mo yasugetibu ose bagende gali kyara katiba ya ODM yagotebanga kero mogochore birugo na mokogenda itachikura gose mogende consensus na mwari ko ira abantu bari mubashiekere umwe abantu batatu batebenga ningoko be ekwerende nabo bari gocha kuigwana bado nande bari ko bamba igwana nabo bari kubeka rotational kero muntu obere mitingi tatoru oli ondoso egerero transition yebe sengenjo yayo ODM de colectivo ya jide kachora Buru kubwatekana nabo bari babeire ime bagotebanga negento kia bangire no bwango bonene esengenjo yesababu gete yata gete kumerana so nonye no mayo nonye o chaigo no ODM na bonkagerete nga sengenjo nkoligeli kurusiko na bokoranga yare ko banga nande nere nkoile beti wale kanga na baba ikaranse batebenga nonye to kubeko tigatole to mondo ndole vibrant muna oyonde lakini speech neralia speech njirani ndaitoligereri buya ikero omosikera ba iltujo agwato gotutukanuga naba engereri baye osabarwa abantu baye ba opposition abali bari kumurwania ali so mugondo liyoye ngwaro jabajumbe ba ruo nyasa bagocha bagotebanga oyo noro mugondo monene bumonto bwekerisa kukio mo ruroche gosomogere abwate so mucho Nairobi usikorigere nonye no moshi wana hawa igagotebanga inga Sifuna neke umbekia ye mbatagetia magenderera luo Nyanza nageko ranjengo ranga Buru na timu eria yego bare kerokereri kyo raibwa ruo Nyanza as opposed to Kenya okay haya bono isikurigereria
osikurigereria bintu bya kwanetu ese SDC ochibe onyebeka urigere nebintu bya kwanetu fungamano na bokororanga mbantu kibare kogambe bitina batari kugamba soboroso bwoko gendereria ense osikurigereria fungamano ngote babarenge nga konye eserikali egenderete kugambe korobora ibwa yengencheye na ODM eliende ekogenda go support serikali then yo bombori oboroso bwa ODM muna yagache tue so ama agacho yo ODM tare kogenda ngakanga abantu bako kyarangwaro je nonye ne serikali nja tometaba amanyanyimba mange sana ufungamano bakata gusiekerera umugutano uritogenderera eri biasness ile ndaba askari wone to kolese migutano ya siasa no gucha ba make sure umurembe noro okay igari njare kolekana nga marembe tuyi okay goira nande hasa niko kwandeli bagabono togocha no togosasi chibestiri kwali gukwanira tande gukwanira kere kugichibestiri cya tumegete ntumeri ngana risinini ngaki kwabo riri swali yokorwa a message ase byombe bibere agijori bono tegante nyantirana na amos for the first time tar ODM eri yarenge langata road yari jamhuri yarenge gukwana mangana ari ODM gukwana butambe y'abananchi na ende nkora kana kwa nge kaba gukurigi sana okumongera mono kurigi yo strain kurigi nganki sifuna renge gukwana sifuna igakwanete amangana aria ODM yagacheire amangana y'abananchi amangana ye cost of living amangana yo goita abantu amangana yo tasomia abana amangana nyagetari so messages ichanga very clear ODM area moinaria ya Oburu ya very compromised ODM wengata manyinga yo ODM ne ya sifuna ngoira nande asini ni tukwana amangana yago kwanu wale se national delegates conventions na chimoka na mwa discuss bono nen party lazima mukwana koria line yoborai no okoria line yoborai ne segment ya yemo ne gentekamo lakini akarabara iba iruribaga lazima bateme gwako musumari asamangana ne chinge ncho chiri basimekire na chiro bono osego nenje njaro ke bwango kandi mate nkuruoro osekorigereria ODM eria yabwate kwerendaria national was special delegates convention yebwate agenda ya yemanyikanete lakini nje nasa nintwale go control ikibare gukwana itogukwana nga aya bakwanete isiko ye agenda talenga manga nalenge national go se yokwagacha kende gionzi aya nando sikoligeria murai mbora babo ODM elia ya serikali ya tingo yeruka ya serikali elia renge jamhuri iko bago tebanga mbachiete baka igwana nga bagende kokora negotiations ekaro kokora negotiations igoko karanse mesa wate bange bintu tubwate na biebi ebintagete nebi lakini usikoligeria ODM elia gego tebe bintu biriete tageti okay tagete tokoira na mwanchu muligereri tokwanira igoro ya expenditure ya rengoro nenchira barorekanete kwa presidential maetekero kuligia ikirwo giense usinobora ibwense enchira nero wo spend enchira nero kororekana use kuligereri kubwatekana ne chiribona ali sikwali gukwanira no goso kubwatekana na ekiriga gotebekana chibese buna chiatumegete gochicha chinga gichinde kero kuligererie party kuligia ebwatumurwanira rwo kuligia kirwo cyubura ibwense na beko machiko BF same level same wavelength umondo gerate chibesa chirichiro nsibuno kogera bakonya chibesa tigatode mutimoko acho Soko TV uboroso bumugusi omwancho muri mwa Soko TV ngeta sengiye Soko TV ibwatira senge nchao kokoretara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwate county ya Kisii iretriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukora tamangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili
Chini Kongor Perpetual Machin na nyora netrobin Yen Soko TV Oboroso Bomogusi. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabusiyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asomusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye aliasebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Kaisane sato chetire maiga yechinsa isatese bambiabono nabona linaga te bibono ngora kwande libaga nayo uraka chisimi gochaga iga okore contribution ya kera baba asan na mo spagenda te kuyaliga ni gotatebinga NDC SPS DC ya kore kanite chinse mujirisha Jamhuri grounds expenditure ya rore kanite wono tinata te kwande nyinchi ya musi yale amini asan yale kogenda lakini yale kororekana buna epati e kororekana kubugutwara murwaniriri bwo kurigiye kirugo cy'uburayi bwense tagetenda araigwa chisimbi bere isatu iga tumaye kogenda busia asema mbiyabone soko bwakire hello ngaki bwakire kamadi
ngaki bwakire. Hello. Nyango bwakire. Bwakire biye. Biyande. Ana naye kole buyabo. Biyande. Hello. Biyatora ne tama. Ntebi yango. Hello. Bono. Bono. Kwana bwangu. Abanga ni abumbi abango tewa musimbi yao kwana. Asa ni ndo chombi yale. Wone ngana neye. Mimi kifu yangu akili ya nesi ni nini? Mimi ni sifuna. Okay. Kokonya omwana inchi. Anenda etengo bolie. Bolie. Ataroro murai unabona karantabo. Iwoko benda ora to mwana ora to mongino yo mane te manyo yo mane secretary yo maniki ayabona ninga sekenya. Okay. Una ndi ya mwere. Okay, asante sana. Ona batara tokonya. Okay. Akare tara tokonya. Yange kore bintu biribi bwana ratego kora. Okay, asante sana. Okay. Tigandara murusi mbese nche abande. Rigwetere ndi bunagoteba. Ragoteba ni family enterprise. Kisebirengera biyaye. Namba itere 0788666663 nateba nangora ali bago mwanchu muligiriri na yurwe contribution yago ochaga iga elitunyara kwa batuko kwana naye semambia bona nsoko bwakire. Hello. Okay. Uyugata gura manyanga no turagenda. Semambia bona. Boro Asan. ODM expenditure for 40 million. Whatever is a drop in the ocean. Lakini injira be yaliganeti injira be chaberete n'injira iliyo koreka na abantu babwate presidential candidate. Kesa ODM yagachwa. Kesa ama gacho ODM abekwa se Nkolekere Foundation. Yana koba etagwate presidential candidate. But for the first time yarore kanirenga ya swana nirwe na ende ya wuntu bani bubake kerengo nkiringa igenga bono nero etagite ko riyo monte go support yani yero ridenga bono nero yare chingurutire morayo bagote bagijori nga batagite power. The true meaning atanga power batagite atanga barenga ki mbabu ato muntu na bro bako front kurwanere kirugo kyo president lakini ogo kuminkoringa igo bagote bangigendo barangiretie CDC area. One of their biggest agenda no ratify decision inga bachiku koram chinkwana na UDA. Nende karwa chokora chinkwana na UDA, mbali chokora ni chinkwana na UDA ngerinde barabuo no ODM, vai uri bagaba to presidential candidate. Ngwe bago chokora chinkwana na UDA ngerinde babwati si UDA a presidential candidate yabo. Ono kwaro renga ase ODM ye ikere bwate obotutu kanu. Namba yende chibesa ODM ya tumegete aya whatever 40 million. Whatever source that una wana whatever ngumara yo mana tebete ina in confidentiality nga chibesa ba tumegete chinga naiga. Oma ite chibesa chichigo tumeka se bintebi aya monana. Nchiri besa chikoina no mugaso igora ase chitaya chimuregete go saso mugaso korteki. Roje chine chibesa chigo etigwa neme uko musundeime igotete ko confirm ngano ne pati yao nyaro moko erani you see one nche pati ana tra kora events chiro so meja erinde egenda se biganja biyaye event ba kora tena yemo Samuel last year eri arenga rirogoro race course ngong race course bono pati ga sene ko kora events ne pati ko rugunga ODM na ende chi event yako kora of course nchiri strange nga yana ko kora actually ODM gemenya tege ko kora chi event uno buo mana bwa mangana lakini rende chi event yako kora matuka rero njiri ko korolekana koba chi event chire genuinely born out of ODM igo chikorolekana because ekarba ko chaka kuriyo bani barene keriri anda yo kuriyo kubwatana na UDA it means se keriri andeke UDA ya facilitate ye keriri ande kyo
warorire yani ase chinko chio koigereria omoriro bachiko bwatana UDA gekorekana ngana rekorata chinko chinyinge erinde babe bwango kogenda sema ya party finance another party yes because interest ye party ye ku UDA no ko ensure na ndo mato musika musina gotebi ngo mweri bwe sawari 2027 jitari kikianda ekero bochori bwaerire tugutambuka gochio bochori oburayi obunya bwa 2027 tare 10 ODM teko bakebwa togomoyo obwo moyo bwo ODM igo bogocha barira jitari kikianda because baswana ni nechi nguru chikoru siko chitarenge chiabo omanyete kero gochaka komenyera amangana unabono twa batura chisa jina babwata nibe kanisa abantu mbarokonyora bakwega barandigita sokorandi yani agokobera umuntu okukwana magana buye paka gwatakana no gukwana gakora kikomwega okwega kuri nkori kogendare bonege ntodi amwe gakora no kwega chinchira gete cyo komenya kitarenge cyabo that is why kwarorire umuntu kurukunga sifuna agenderete gutwara chinguru akogenda tononoka odiemu yagenda oreri yende in fact literally they were struggling konyora abantu baka nokugura yakabanga nokugura bono ekero oyo ndisifuna chiete odiemu ya tononoka igoro he got an organic support abantu bache tononoka na abange esengenje amangana ari agachite odiemu na rosifuna korteki abugoretie so igobono financing ya odiemu as it is today na bera sobo tutukanwo bonene mbali kororekana gutumia chibasa cyabo ase chiventi cyabo ngo iga namba yende no yana sobo chori ubu you know ichi kondire clear ntege tanga ndito gwente kuiwana na se studio yana somo rigere litopatebya ntege kogera odiemu ekororekana gutea gachabuya otete tuiwane go okay maybe now tutaiwana lakini kerangeri kegende ekero odiemu ekororekana gutea gachabuya ichi kuri odiemu diarorekanire kobenenwa kobunwa because mna musia teba tiganya tirane gako monere asini nigo emerobirire ro yeri chiko chinchira abantu bagocha soborai in fact bona yankagerete ngatango muntu chire koti atene niege ndukirie kegima because ikiarenga aseme singi yeri chiko ri chiko ndia korete ndia ochore tu na bono ege ndu yokumia na bono na ro chomorai omo treasure mata sinali mwana ukwana mno omo treasure omo treasure we chama ya ODM kurukute motibosire already okamira out very clear eranga kiata nge kurusiwa sigento keria okamira out very clear ngera bana yabwate chama gete kurukugosenga ki na rosia lakini bado na CDC ya rosa tibwe na ande timotino ale na ande ngoko bere confirmed buno treasure so rino nyamwana nge kurusia abantu batari gwantirana na inu already muntu nara yoro mo treasure ino orosirie gento kiaye nga kimoko motika na motika batrasa na bado kawate kintu kia ono kwa no na mudra ba koira ni tika daira na se Amos Elia no mukutano bwe presidential ukwagacha kumurai bwense yes is ODM cooking something dinga gerdo sengo kukiere kende kiagera oisikoligere limuna na gotebia ODM ya jagete mwaka wa 2005 ekere katiba ya ngerie katiba chikura chintanga ni ODM ya chiete ya 2007 ODM presidential candidate kanyora chikura 4.3 million chikura chinyinge nande kanyora babunge barenge saidi yemia ekero yagenda mwaka 2013 ekanyora chikura Raila Odinga kanyora chikura 5.3 igo bakamenda chikura 1 million igo ngabagenda takona kwa strong 2017 bakanyora chikura 6.8 million bakamenda another million ekero bachikogenda 2022 bakanyora chikura 6.9 million lakini usikorigere chini chi percentage ngoko nabona nani ngokora chi percentage ngana ki chikura chio moiso ODM yanyorete chikura chiri chi agetwe 48%. Ine jamera kubekende gionsi ne jamere very strong ne jame bwatania bange mono lakini terikolekana igekolekana ne jamere tayari gutabeke candidate obuo na buo boroso Edwin Sifuna gopinga lakini usikorigereria no nyane kwerende inche tinko tebanga because ODM mune chamenene esho eliabe getali ne show enene esho engiya usikorigereria no nyane nabantu engakieye gunero yoka kerora ira taiyo
noene kero ira arenge moyo bantu mbakane tungenjeria tinginyore tinga kia delegates baruseti migori bakaika Nairobi bagakanwiri busarasini ku ODM tinanya go igo yaninga echameyu lakini nabe kogenda igo senge njusi kuligelero ne chikule chimuna nago tebiru chikunya go kina gocha ODM endete kuba strong nabura nyore nande ne endete kuba strong ikifeda mba stage die showing nene ye working na baba bwate chinguru choko beka no presidential candidate lakini ababwata ni gose abaraibe chama borokiri buya kabisa nga mbali go beke presidential candidate yo ba go support William Ruto nonya epatiri de go nyagota yabanga nko negotiate bare lakini turi korra go negotiation injiro korra already baigwana ni lesi bako genda go chikiagara ekero bago te banga ngo negotiate tole nande kwanyora munyakero go bwe chama Gladys Wanga abantu bali be chama abana babwatania abanene beke wange kanene muna bawo Junet Mohamed bago te banga Ruto 2 term igo geminatinga baigwana nire bajo ekina jendo Edwin Sifuna bago pinga kurwense meriende nga ODM ne chama ibwate ababwatania bange asense Edwin Sifuna agotebanga ODM ibwata babwatani 7 million ichine namba chine na sana chiwanete ko koletu amo chi kore kwerende chigende chirosie serikali lakini bono esenge nje kole kananga gende nge ko bana kigyara nago tebinga usikoligeri namba asieji usikoligeri namba asieji nako ire korumaga gaiga igondo chenga toko genda chikora chigo cha ODM tego perform buya nande isogotoka nga ODM te yese ballot ya presidential ndoko nyara godora statistics ya support mune yidwa tuwa 2005 okay yes. Wancho muligeri ni gotogenda tego kwana bageni baito ni ndoche gaiga ngona kwa kolesi mitigandara bwata ngona gotebyo producer itonera to be clip kelikia kia moske tigandara bwate soko bwakire okay madio sana network ite bwato muchando mu producer gonataka asinini utobekire clip kia Paul Mwangi asago tebanga strategy nero royo mugaka bwate wasoka ku ODM amini gosoka ku serikali ya William Ruto tali ku ODM na finally timanyeti Sifuna na bagendete ko exhibit strategy yo gosoka ku ase organization ya broad based mwancho muligeli tiatora igwasini ne so chuta litonya ko batoko genda bosiondo che ni chisira che chigenda te kuminyoka sana gai. Unfortunately, there are questions now that arise about legitimacy, that who are the legitimate representative of who Raila was. They are all legitimate because Raila was a complex political character and all of them represent something he did. Now, the other part that came is that the militant side also acted, and this is one of the problems that has come in current days, that the militant side also used to work for Raila as an exit strategy. Raila will not go into anything without an exit strategy. So even when he began working with President Ruto, he had an exit strategy. What was the exit strategy? The exit strategy was the people who were fighting it. Sifuna side? Yes, that was his exit strategy. And if things did not work out, or if we got into a head with the corporation side, mwachimuligeli kwa yule ine nkwana hiyo mwakili Paul Mwangi. By the way, ngo trust yese mangana siasa to trust kilo muntu chile ne fashion yae Hassan. No, what Paul Mwangi agoteba Paul Mwangi wikomanya ngo utarira na Raila sana muno wakili oya nabo kwa korwa Paul Mwangi osirire ekaro Raila agokora gento kiri strategic gosoko bwata no kanene Paul Mwangi okoraki wapia mata bandongo kagera barenge nga yani muna Paul Mwangi ateba na bonta te wanchira na bako manere mi asemia that Raila igarenge a complex politician abantu bari tugenete nga paka tugeka tugata nga orengo izago ki constitution abantu bari tugenete nge bintu bya ligo ebinene umuntu paraki okabikora no orengo but kwanyora ngorengo na bwate nsemo ya machiko asago kora na indi Raila n'umuntu oire tabantu ni talent cyabo actually abantu Raila bwata around imwe abange na ide gigesinyete politician tinyinge
no muntu urenge gutwara abantu korengana na sibago korabia. He had that ability to identify. That is why a statement ya Paul Mwangi, a erroneous statement here correct with an that Raila Odinga was a complex politician. Yani tikuwa liko nyara kama soma bako koreki omo ikere. That is why na tika ko tebidikare igare koleta. Okay, and negotiation. Chisa jindi gare ko negotiation weka. Lakini ya kuruoro oichuma ya koranga innocent na ran kwa mangana ya negotiation na wakabo mu ya soko ya tetea. Lakini hasani igonko mweka as a militant side. Unabono, that is why I have got no reason to doubt ngara iro begete Sifuna as a mayor militancy. Akamagobeka na babo gaucho because in tabie ngiyakogera Raila watani na William Ruto lakini secretary general ya agote Ruto asobo sibuaya nga mangana ya ndokore tiki ndo ya nchiraneti a tiny point agenda diliba chetu gutinde ko musikari Raila George aria siaya literally a secretary general ko somere president a president yi bwata to kubatana omukubu ya it means na ndo mukubu rio ya takore tiki tari gukwana agachaga ikase magatebanga umuntu gutukwanira no yokurukunga Sifuna amatanga ongondo were akamagota Sifuna lakini hata wewe Sifuna hapana kuwa chungu sana. Are you seeing now? Ako mateka mangana ali munanga tayari kora lakini nini kisa chindo to wakora kito ko bazuku mamano yani omuga kuria na ende omwana uri okurukuga ucho na gatebya limo na akorete interview ye podcast ye agateba Raila akobeka abantu bande bagusuguma sereka elinde nga ababagira disiwanga kabaga sene gusuguma nga toletere bintu anyore nga gente kinkeli gokora igakwira na Sifuna yani nabugate all options open abantu buna babo Otienda Amolo babo Orengo igamaite nga baraba yase paperwork and submission lakini chi agreement chiri fine umuntu ligo draw no muntu gokunga Paul Mwangi so igo umuga koria na abwa to bonga ni bwaye bwo gukora siasa wari ku maintain ya siasa. Okay, bien sana tagete ko Amos Ribaga nayo kolege ndo igoro kunga kuiraniria now karo korigereria Paul na renga oyo mesa abantu lego mind sichiale ko bange mono na Raila Odinga no nyene karo riria Raila Odinga pull it out kurwa ase chikura cha 2017 chiri repeat election Paul Mwangi Orengo Amolo na owa ikaranse bakarigere katiba nga this is how toratiga ngikirabe ndate torigererie egende kasania debire kia Sifuna Raila Odinga no monto na konyana na bwatiri mono koru kerasoete NDP yasoete KANU kero ya rueto aka join Moi lakini aka automatic kaba Kasarani Kisirani ngendo munakeria osikorigeria Raila Odinga garenge mwana siaso gutumia engakieria elia crisis kenga kieri gare gugitumia uya kiara engakioka Raila Odinga asoete serikali taye tandora muna echinga kichinde 2022 senge opportunity yare ngororo ne president yenga kieri yare gutegerera yate ngendo odia mbago sabangendo getelese tigatobaye lakini inche igona abwato kugena ngara Raila Odinga are koba moya arenge paka bono obo maene go ikale goja gosoka kuru ese serikali ina nda ari goja goje soka yetige na mautamane na kisiasa sengejo osikorigereri Raila Odinga ekera no nyene munasania te aba nganko bekara abantu gari na ndo beka bande gaiga botambe kero ko gende negotiation igo gojiko gosori bo mechando igoji gosori bo mechando toche totebe ngabono nyale asani na mufano nga asani na innocent ngo buna bali be basegete nali abantu bagocha ko bagayana ese gotoka ngabantu bali ngocha bali ko bagayana nalio nona batulete bako batenga ya tuajire ko bagayana so kiebesa to chire kwerende so ODM ya bono Sifuna ise koruo no nyena ali sasa ni ate bajiba sa chikoru chiagende so ODM ya Oburu nchi koruo kiagara mechando teye ko soli bono iga so umonto inchengo kebeka ngomonto kogera no nyena ODM ya Oburu ekonyora chibesa chinyinge kurwa se chikorwa nese ngenjo bwata chiwese chi manage ya bawo Sifuna bawo sakoetani biya sana video che mu director na gonte bichali ren tu atagete ko kwana niko kadi lakini te ko nyare kana
ekogera abasae boniga nigo bachakire gotebwa beliki IBC gebwate kirenga gyukurikia abakichikure chimilioni 23 28 million batakire babe wikira boniga bagoteba nga abasae babande eligible waka chikura nigo bale 4.5 million batagete tibale konyora nonya 14 million yale ko babiya sana ikinege ntungagire tuturachiko batugukwana subsequent matukande wako kwa eli linga egende niko card ne ndeki ya sana lakini ndo chenye president ya so iriko ke hijack na young people mbabwate wikabatwaro ugo banga konye president ya so iriko tumia niko card yabo amagoso naroro gyara niko card gira okay sana mbia mono Mr. Hassan mbia mono Mr. Musia Sogocha asema mbia mono nimate chinga kinchi tibia na bali wakachi seminaro chi mystical chain ogaiga internet itinero yamachikutwara umuchando kurende nande narulime chando mwatebire bali muri ese umucho Nairobi una mwatebire konyara kwa batorito goteba injini baito baligiririe sigino nga kire sema mbia bono gotembia mono asoka bana intu asema mbia bono twabire tukwanera mange kurwa sensema ya siasa nchinguru ku Innocent Onyango twali kubwatira na Diana Ndemo na aba kwa niaba ya babuke bati boss twali ngana baro gotenga twale mambingia gendera ko kali mirimo yago buno mugusi mambi tukumira na nande tumira na sumurubiri gwe soko